Nyang meulintèe hana adab, itu unték keu tanyoe. Teuka keubah rukok malam tujoh bak, ante beungoh tinggai dua bak sabe. Nyang saboh nyang ka lheueh tujok, kita priek-priek nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, faqala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal muttaqina fi maqamin amin. Sadaqallahul azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la taj'al Allahumma la tada' fina syaqiyyan wa la mahruma. Pertama sekali, persembahan puja dan syukur geutanyoe bandum malam nyoe keu hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian geutanyoe nyatakan dengan ubudiyah kepada Allah, beribadah siuroe simalam limong boh watée antara lain, dan juga amal-amal yang lain untuk mendukung syukur geutanyoe kepada Allah. Malam nyoe geutanyoe ka neubri sehat, keuseumpatan bandum oleh Allah. Ka trok tajak keunoe untuk tapeuramé, tapeuudeb syiar Islam, tapeuseumarak, tasukseskan acara nyoe, acara nyang mulia that-that dalam rangka mengenang kembali sejarah lahir Rasulullah dan perjuangan Nabi yang mulia. Mudah-mudahan uroe dudoe singoh geutanyoe mandum meurumpok syafaat daripada Nabi nyang geutanyoe gaséh dan sayang. Salawat masalam untuk Rasulullah, Nabi Allah, Pemulia Alam, geunaséh Allah, tentu saja kita semuanya pada malam ini sangat mencintai beliau. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena droeneuh nyan kheueh Allah Subhanahu wa Ta'ala bersedia menciptakan alam jagat raya nyoe sehingga geutanyoe na dalam donya. Mulia that Nabi dalam pandangan Allah, maka mustahil, hadirin berbahagia, han mulia bak geutanyoe. Andai kata na ureuëng menyakiti Nabi, itu sama dengan menyakiti Allah. Tataat keu Nabi sama dengan tanyoe taat kepada Allah. Sehingga dalam saboh hadis, Nabi menyatakan, "Man ata'ani faqad ata'allah, wa man asani faqad asallah." Soe nyang taat kepada lôn, itu artinya dia telah mentaati Allah. Nyang maksiat kepada lôn, jih ka maksiat keu Allah. Demikian kehebatan, keutamaan, kemuliaan Rasulullah dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin berbahagia, kepada keluarga Nabi bandum, sahabat, alim ulama nyang hana lé, baik yang mutaqaddimin wal mutaakhirin, nyang le that jasa dalam perkembangan Islam di muka bumoe nyoe, sehingga geutanyoe jeuet uroe nyoe meunoe karena mandum-mandum dengan ilmu alim ulama. Kepada ulama-ulama uzzaman, gurée-gurée geutanyoe alim ulama nyang mantong udeb, ban nyoe mantong mi uroe nyoe ka neuwoe bak Allah sidroe teuk di Aceh Timu, gurée geutanyoe ulama karismatik Aceh, ka woe bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyan peue tanda? Tanda-tanda daripada geupeugah lé Nabi, nyan merupakan alamatus sughra daripada kiamat donya ka toe. Geuangkat iéleumé. Makna geuangkat iéleumé, banyaknya ulama yang meninggal dunia. Oh, ketika punya alasan geutanyoe, nyan kon ka trok ajal. Benar sekali. Tetapi, pengganti beliau selalu di bawah daripada mereka semuanya. Nyoe meunoe mi tanda geucok pulang iéleumé bacut-bacut oleh Allah Subhanahu wa Taala. Allahumma ghfir lahu, semoga gurée geutanyoe beujroh mulai alam barzakh sampoe geubangkét singoh di akhirat. Kemudian hadirin berbahagia, kepada gurée-gurée ulôn tuan nyang na di Gampông Mugo, alim ulama, pimpinan dayah, pimpinan balai seumeubeuet, gurée majelis taklim, imam besar masjid, teungku imum gampông yang mulia. Bapak Kapolsek beserta seluruh unsur muspika yang hadir yang kami hormati, kemudian pimpinan gampông, Bapak Keuchik, Teungku Imum, tokoh masyarakat, pemuka agama, pemuka adat, ketua dan anggota tuha peuet, ketua dan para pemuda-pemudi bandum, panitia pelaksana dakwah, hadirin hadirat, Jiran gampông nyoe, handai tolan tetangga bandum nyang ka hadir, nyang mulia that-that, teurimong geunaséh keupada droeneuh nyang ka neupreh siat untuk tadeungoe ceuramah. Mudah-mudahan peue nyang lôn peugah malam nyoe beuna faedah keu geutanyoe bandum bak malam nyoe. Bapak dan Ibu yang berbahagia, gurée-gurée lôn syik meutuah. Nyoe watée mi ka teulat, ka 10.30 lewat 10 minét waktu Indonesia bagian gampông gob. Berarti tanyoe pidato 10.30 teuk, 2 goe 10.30 ka selesai. Cuman teuk bék awai neuha babah, ikeu lôn. Artinya bék awai teungeut, ya, bék neuha babah. Nyoe ka jeuet tameulé laju acara karena ka teulat, aneuk miet tulông neujaga, bék lenglet, beukonsentrasi peunoh, bék sesyoh lé, supaya tapidato aman sehingga target tercapai. Le that beh biaya peugah acara nyoe ureueng syik lôn. Aneuk-aneuk muda tanyoe lôn kalon begitu kompak bekerja. Ilôn teuharu lôn kalon aneuk miet geutanyoe. Mudah-mudahan menjadi tauladan, menjadi suri yang baik, suri tauladan yang baik bagi gampông laén. Beukompak sabe aneuk meutuah. Ngon ureueng tuha beugöt, aneuk muda tasayangi, kita bimbing mana yang tidak benar, tahôi tapeugah beugöt, face to face meunyoe keunan awak nyoe, jadi tahôi peuet mata tapeugah haba, meunyoe na nyang fatal, kesalahan, supaya aneuk muda tanyoe bék malée. Jadi dengan khidmat demikian, nyang geupeugah lé ureueng tuha, uleue maté, ranting hana patah, nyang meunan. Karena ranting nyan penting taseulamatkan untuk tapoh uleue-uleue laén. Artinya dengan penuh kebijakan, dengan kearifan, sehingga aneuk-aneuk muda geutanyoe toe ngon geutanyoe, sehingga peue nyang tapeugah tercapai, terutama adalah agama Allah berkembang lam bumoe nyoe, terutama di gampông geutanyoe. Sebab apapun ceritanya, ibu bapak yang berbahagia, na pemikiran selama nyoe, karena mungkin ini zaman milenial, zaman modern dan sebagainya, sehingga ureueng berpikir hanya duniawi, kon meunan Islam. Na ureueng peugah mangat maju daerah, beuleu kafé ijak bak geutanyoe, beuleu turis-turis ijak. Nyan mangat maju nanggroe. Nyan hana lam Quran cit nilom, ndak ada. Lam kitab pih hana. Brunei Darussalam melakukan syariat Islam luar biasa. Cukup le rahmat Allah di Brunei. Meunyoe di Aceh peugah lagée nyan, pasti lagée nyan geubri rahmat lé Allah. Meudum maksiet na di bumoe Aceh, pakriban meulimpah ruah hasé neukalon. Neukalon keudroe meuko talôn peugah. Sina lé neumé padé u blang keu bijéh. Nyoe sina lé neupuwoe rumoh. Sikuyan tapuwoe ata Allah. Nyan keuh ata yah teuh. Ata geubri lé Allah. Nyan kon haba gasa, ngon basa Aceh, yah kon yah, nyang meunan bèk meuki gasa haba. Cuman tugaih tanyoe takrok tanoh, adat kita lakukan, tapi rezeki ata Allah. Karena meunan geupeugah lé Allah, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Nyang penting tanyoe nyoe beutaat teungku kepada Allah. Nyan mandum nikmat rahmat ata Allah keu ata tanyoe teungku. Tanyoe tapeutimang saja, kita menjalankan saja. Nyang meunan. Jadi meunyoe geutanyoe mamandum mi, mamandum taat kepada, itu jaminan Allah. Meunyoe ipeugah lagèe bunoe, beuleu turis-turis jak keunoe tu, beuna wisatawan mancanegara beujak u Aceh sehingga makmur Aceh, itu nggak ada dalam Al-Quran, nggak ada itu. Kon nyan bu. Nyan pemikiran ureueng nyang hana pike keu agama. Bèk lé lôn tanyong bak droeneuh. Nyoe neutanyong, neujaweueb. Mangat tuléh lé malaikat keu hujah droe uroe dudoe, mangat geubi laba droe di akhirat lé Allah. Lôn tanyong bak droeneuh, jaweueb, beuh. Beuka, meusé maju that nanggroe, tapi maksiet. Neutem. Ha. Dan meunyoe keu ureueng kafé memang lagèe nyan teungku, karena awaknyan syeuruga kafé nyan di donya. Tanyoe ka meunan ureueng syik lôn. Mangat geubi hasé meulimpah lé Allah, geupeugah lé Allah lam Quran, "Walau anna ahlal qura amanu." Andai saja penduduk negeri itu beriman dan bertakwa, wattaqau. Iman dan takwa, karena makna iman beuna takwa. Nyang meunan. Nyan adalah manifestasi, implementasi daripada iman adalah takwa. Ubudiyah, peubuet nyang geuyue lé Allah Subhanahu wa Taala, maka geupeugah lé Allah, "La fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard." Sungguh akan Kami curahkan nikmat dan rahmat nyang jitreun daripada langèt dan jiteubiet lam pruet bumoe, geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala. Bèk neupatéh haba gob dulu. Jameun nèk-nèk geutanyoe hana ijak turis keunoe, boh mulia geupiléh u Arab ujak. Nyan bukan. Cukup jai haji-haji dum di Aceh. Teumasok di gampông nyoe, teumasok di Teureubue, teumasok di Beureunuen, luar biasa. Ngon boh mulia geujak haji. Kon ngon taibi lé bulèk-bulèk nyan. Miyat silak-silak rok jak keunoe peubuet. Aneuk-aneuk tanyoe teupeue dum nyan. Selamatkan generasi. Beuneupatéh haba lôn mi nyang lôn peugah nyoe agama, kon nafsu lôn. Peue lom tanyoe gampông Meugo, ureueng seupôt jeuet Meugo. Nyoe hana geubri rahmat lé Allah, putra Meugo. Beutingat keu rahmat Allah, kon ata ibi lé manusia teungku. Nyoe lagèe nyan beugöt acara, tinggai sagai nawaitu tanyoe. Ikhlas tidak? Meunyoe ikhlas neucok hasé di akhirat, neucok hasé. Lôn tanyong bak droeneuh, kamoe thon-thon khanduri mulod, na papa neuh? Hana teungku, hana. Malah aneuk yatim trawai. Ureueng gampông trawai, ureueng gasien nyang meu'ah peugah. Ureueng gasien nyang kadang-kadang trép-trép pajoh sigoe sie manok, teumé pajoh. Nyang geupulang keu droe lé Allah. Bijéh mata boh até aneuk yatim pajoh sie manok, seunang lé taeu. Aneuk tanyoe siat pajoh mangat nyan ureueng kaya, siat bloe Kentucky bak yah. Tapi aneuk lôn, aneuk droeneuh, aneuk nyang yatim, bijéh mata boh até, pulang bunoe na santunan. Ya Allah, neulimpah rahmat dan nikmat untuk asoe gampông nyoe dan kepada donatur-donatur yang menyumbangkan yatim, beuneubi mudah rezeki, udép lam donya beusejahtera, akhirat beubahagia. Coba taingat lé tanyoe insan. Keu nikmat Tuhan bak tuboh gata. Nikmat Tuhan bri macam-macam, Tuhan boh akai keu manusia. Coba taingat lé tanyoe insan. Keu nikmat Tuhan bak tuboh gata, nikmat Tuhan bri macam-macam, Tuhan boh akai keu manusia. Mangat taturi, masen ngon masam, mangat tatuban gasien ngon kaya, mangat taturi haleue ngon hareuem, mangat tamaklum soe nyang peuna. Mangat taturi haleue ngon hareuem, mangat tamaklum soe nyang peuna. Bèk 'oh na pangkat tuwoe keu Tuhan. San-san pangkat nyan meudroe jipeuna. Bèk 'oh ban kaya harta miliaran, san-san harta nyan meujih po jeumba, padahai milék bandum harta nyan meusidroe Tuhan Azza wa Jalla. Padahai milék bandum harta nyan meupoh Tuhan Azza wa Jalla. Neucoba tanyoe untuk pinjaman, 'oh neucok pulang barô tarasa. Na ureueng watèe kaya, kriet. Watèe gasien, keuneuk meuseudeukah. Adak meukaya lôn keulayi, kubantu lé lôn. Na ureueng watèe na igoe hana pajoh sapeue, watèe hana lé igoe keuneuk pajoh sie manok. Payah blender, Bu. Syukur keu nikmat Allah. Makanya bak awai pidato lôn, lôn peugah ureueng bahagia beu keu droeneuh. Mudah-mudahan bahagia droeneuh, bahagia lôn. Ureueng bahagia dua macam. Ada hasanah fid dunya, hasanah fil akhir. Hasanah fid dunya, kebahagiaan jangka pendek. Hasanah fil akhirah, kebahagiaan jangka panjang. Mandua peureulèe. Namun kebahagiaan demi kebahagiaan perlu tahapan-tahapan. Makanya ulama mengelompokkan ureueng bahagia peuet macam. Yang pertama adalah na ureueng bahagia donya seungsara akhirat. Na ureueng bahagia akhirat seungsara donya. Na nyang bahagia donya akhirat, na nyang seungsara donya, ka peuet macam. Lôn tanyong bak droeneuh neujaweueb lom, Ibu. Keupeue lôn tanyong mangat bèk deungoe teuma ka jula. Droeneuh meuseu seungsara donya ngon seungsara akhirat, soe neupiléh? Piléh seungsara donya. Hai, di gampông Mugo, na toh neudeungoe ureueng meuninggai kareuna deuk? Hana, hana deungoe. Seungsara donya dum hana peue tapajoh, han deuk, han maté deuk. Dan gohlom pun, walaupun Aceh uroe nyoe di bawah garis kemiskinan. Enam besar kemiskinan, walaupun péng kôb jai di Aceh. Tapi nyan tanyoe ranking 6 bagian gasien. Tapi, beuneupatéh lôn, gohlom na ituléh bak koran, di Pidie dan daerah laén, maté saboh gampông kareuna deuk, na droeneuh baca koran? Hana, Teungku. Nyang peureulée lôn peugah adalah bak droeneuh nyoe, akhirat meutuah peunteng that-that. Donya, donya kita ikuti. Tapi akhirat adalah jangka panjang nyan tujuan geutanyoe mi. Meunyoe meunan udeb donya nyoe peue Teungku Yusri, ini perjalanan menuju hakikat kehidupan. Nyoe kon hakikat udeb, kon. Nyang beutôi udeb di akhirat, pakon beutôi udeb di akhirat, lheueh maté, udeb lom di akhirat, hana lé maté. Tapi udeb lam donya mantong na maté, hadirin berbahagia. Maka yang paling berat adalah hidup setelah mati. Makanya Nabi neupeugah, Teungku, donya nyoe cuman keubon teumpat bercocok tanam untuk pekerjaan ukhrawi, ad-dunya mazra'atul akhirah. Maka bertanamlah, maka bercocok tanamlah tanaman-tanaman yang na hase u nanggroe akhirat. Maksudnya ibadah ini. Nyan maksud jih lagée nyan. Hana meusaboh ayat Al-Qur'an nyang taperiksa, tabaca, yang menyatakan hebatnya dunia dibanding akhirat. Nyoe meunan bék lé-lé that lam donya. Jalankan dunia, tinggalkan dosa. Donya tapeujak karena dia ka udeb. Tapi akhiratlah yang abadi, akhiratlah yang kekal. Hana ayat yang peugah donya hebat. Ndak ada hadis yang menyatakan lebih hebat dunia dibanding akhirat. Yang na ayat adalah hebatnya, utamanya akhirat, neupeugah lé Allah. "Wal akhiratu khairul laka minal ula." Akhirat itu lebih utama bagimu, wahai Muhammad. Bak ayat laén geupeugah lé Allah, "Wal akhiratu khairu wa abqa." Akhirat itu lebih baik dan kekal adanya bagimu, wahai Muhammad. Jih nyang gét, Teungku. Nyoe tajalankan mantong, Ibu. Maka nyang peunteng that, aneuk-aneuk lôn, para pemuda nyang lôn banggakan di gampông Mugo dan sekitarnya, gata dikeue adoe di bidang agama, gata dikeue adoe, gata pelopor. Meunyoe gét gata nyoe inong agam lam gampông, nyan gampông gét, beuteupeuteh. Nyan jeuet tatuléh bak lôn malam nyoe. Tapi maksud gét beutaat kepada Allah. Meugreb walaupun beurangkaho tajak, pulang uroe nyoe ka lheueh fasilitas, punya kereta, punya mobil dan sebagainya. Ho-ho lé tajak, hana sie ureueng jameun, asai ka seupôt jeuem sapat meunasah, keuneuk jak pih hana ngon peue jak. Uroe nyoe ka lheueh ho tajak. Tapi watée meugreb aneuk meutuah, woe teumpat dok, pudeb meunasah. Mangat na makna dok acara malam nyoe. Kumandangkan azan, ma udeb siat lam gampông aneuk meutuah, beudôh beutôi lom. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meunyoe aneuk muda nyang azan dari su, dari gampông Go sampai gampông Mu'u, itu. Bék sampai azan di Maghrib, reutak-reutak lôn nyan, sili. Lôn gohlom tuha, tapi hana muda lé. Bék su, i minèh meunasah na i deupeu, pun na i bang pun na. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geupike lé malaikat, laén peue ka habéh maté tu, pakon jiba umpur ramé that. Tapi buat aneuk muda yang suaranya masih nyaring, nyang meunan? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi, hana alasan ureueng peugah, hana lé bang. Pi meunyoe pinoe ka lheueh taseumang-seumang, tanyong bak gob, pulai duek lam ureueng kupi, na i bang kah? Sabab ureueng meunyoe nyan keuh hana that jideungoe, meurayeuk hana that jileh, pulo hana teusu. Pi meunyoe pengumuman ya cok empeuen, hai sampai beungèh nyoe kan. Hai nyang basa droe, nyang basa spesial. Nyan trang nunggu burung klo beungèh. Meuhana peuteh ni siu peugah pengumuman tiga bak ureueng gagap su lam gampông. Hai bai beungèh ni lah, ni bak nyan ni. Peugah pengumuman tiga, peugah cok breueh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman aman lagèe si. Teubiet meulangsah lôn cok breueh bosok sapo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Plén mic siat woe. Meunyoe han trok ureueng neujak u Sigli, neupupak lôn bak takue, leuhue meusaboh. Mudah that mita rumoh lôn, Simpang Rawa tamong dalam, trok bak Tutoe Putéh jalan Pasé Rawa, di dayah phon nyang keu rumoh lôn. Keu blang Pasé, keu peue awai-awai peugah lôn blang Pasé. Enti pike lôn kan meutueng deh. Nyang beuramah goe bèk meunan. Mandua goe lôn deungoe blang Pasé. Pai teupeue lôn blang Pasé. Lôn di Perumnas Rawa tinggai. Awaknyan jameun-jameun fitnah gurèe, ureueng nyang that beurai peureunah lôn peugah lôn ka lôn kawé lom. Padahai nyang meukawen, Teungku Yusri ngon lôn kawé meureudu kai peugah Yusri Putéh lom kawé. Memang fitnah itu kejam, ya. Sehingga aneuk-aneuk lôn tahe-tahe. Na ipeugah ureueng na ngon lôn, Yusri cit meukawen. Ku Yusri ka meukawen lom. Ladôm ureueng sabab nyan tugaih ngon lôn uroe. Tugaih gak mita-mita desya keudroe. Lôn trok nyoe mi cuman satu istri. Ureueng inong lôn pernah dua boh ureueng inong niko, kemudian pisah tahun 1996. Jadi inoe ureueng inong lôn saboh toe-toe. Meunyoe peureulèe neuturi, neujak. Ya, jadi meunyoe na berita-berita nyang lagèe nyan, jadi pertimbangkanlah, bèk kembangkan. Lôn cit galak that. Kok le inong nangku, eh? Nyang seumayang meuleuhu that icupo, ya kan? Jadi Bapak Ibu yang berbahagia, yang tuan muliakan, nyan hana penting lé lôn peugah, ya. Ka lheueh diazan mi, itanyoe ideh blang, woe laju meutuah. Sabab tanyoe pada hakikat jih mandum lôn droeneuh, nyoe lôn teungoh neudong nyan, tapi saya berjalan, hakikat meunan. Droeneuh teungoh neuduek sedang berjalan juga. Nyang teungoh éh sedang berjalan juga. Meunyoe nyang teungoh duek teungoh jak, nyang teungoh jak memang teungoh jak. Ho tajak? U alam, hana jeuet seumong inan. Alam bar, meunan lah bèk bangai goe. Kita sedang menuju ke alam barzakh, beutôi. Mandum teungku menuju akhirat, mandum menuju lam uroe. Suka tidak suka, memang dia maté. Bèk sampai hana lagèe ureueng han maté-maté lé buet dalam dunia. Hah? Adeueb nyang di dalam buet. Hai, na nyang hai teurimong lé bumoe buet. Pikirkanlah, hana udeb sabe. Mumpung mantong sehat ibu, salatlah berjamaah. Pakon tanyoe peureulèe salat berjamaah? Mangat le pahala, karena itu perintah, itu anjuran, ya. Mangat le pahala. Pakon beu le pahala? Karena umur singkat. Umur singkat, dosa le, pakiban cara taimbangi. Maka tangieng ibadah-ibadah yang ada nilai lipatan pahala. Ureueng awai panyang umu teungku, masa Nabi Adam alaihissalam. Itu umur beliau 1000 thon leubeh kureueng. Wajar. Karena pakon? Watèe nyan donya saboh sidroe. Ya beutrép udeb lah. Maka geusesuaikan lé Allah ngon alam, karena alam ini gersang, gohlom na sentuhan manusia. Jadi ureueng jih rayeuk geupeugah. Ya, cara ngon Allah, ya. Ubena Nabi Adam. Nabi Adam dalam saboh hadis sahih, itu ketinggian beliau 60 hasta. Khalaqallahu Adam wa tuluhu sittuna zira'a, nyan hadis sahih. Ya. Allah telah menciptakan Nabi Adam dengan ketinggian tubuhnya 60 hasta. 60 ha. Meunyoe ha simètre, meunyoe jameun nyan kon ha ono, ureueng rere jameun. Meunyoe ha simètre, berarti 60 meter tinggi beliau. Katakanlah siteungoh meter. Meunyoe siteungoh meter, berarti 30 meter sampai 33 meter panjang tubuh Nabi Adam. Kemudian bagaimana lebar tubuhnya? Ubena raya badan Nabi Adam. 6 meter raya. Padum meter? Ho ka panitia. Nyoe padum meter? Panitia rekor, nyoe ho. Nyang dekorasi. Lhèe teuk. Dua kali mimbar nyoe tubuh Nabi Adam. Pakon raya that disesuaikan dengan ketinggian. Nyang meunan, supaya rasional. Nyang meunan. Umu trép, badan rayeuk dan tinggi. Pakon uroe nyoe han rayeuk lé, han jeuet rayeuk lé uroe nyoe. Meunyoe uroe nyoe na ureueng na 6 meter badan, ban jeuet tamu lam pintoe. Payah taphok mandum. Han sép umong tamu'oh walaupun tinggai gampông gob. Inoe sigoe pajoh bu saboh si lhèe boh sak. Kon lhèe boh sak malah limong boh sak sigoe pajoh bu. Mandum geupeugah lé Allah demi kemaslahatan manusia. Meunyoe tanyoe uroe nyoe, udeb 100 thon mantong taturi timu ngon barat, alhamdulillah. Tapi rata-rata di atas umur 70 tahun. Karena umur potensi uroe nyoe 50 tahun ke bawah. Meunyoe jameun masa ayah-ayah tanyoe 70 tahun ke bawah. Oleh ka peunyakét tu. 50 thon ka keunan asam urat. Ilôn Teungku barô nyoe dikeuneuk 50, dikeuneuk 52, 51 leubeh bacut. Umu 35 uroe nyan, 31, lôn ka pakai kacamata. Yah lôn sampoe meuninggai hana pakai kacamata. Beda ureueng awai ngon jinoe. Ureueng chik lôn sampoe woe bak Allah, jangankan teuloh igoe, sakét hantom. Ilôn bara abéh. Beda kan? Maka mantong sehat, jaga sehat. Ightanim khamsan qabla khamsin. Jaga limong nyang gohlom trok limong nyang laén. Syababaka qabla haramika. Aneuk lôn nyang muda-muda, jaga mudamu sebelum tuamu. Maka azan dikumandangkan beumusapat meunasah aneuk dua, nyan deuh syiar. Bèk watèe puasa mantong, nyan pih 7 malam. Malam khauri di malam tu. Nyoe nyang ka teujadi, ibu yang berbahagia, ya. Meusapat taseumayang mangat, lheueh taseumayang, istighfar, "Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Nyan kon aneh, ci nyan buet. Oh, nyang ham teuma hana masalah. Yang penting ukhuwah tajaga, suara dijaga, lidah jaga, bèk kheun-kheun keu gob. Ham teuma wirid geuteubiet, mungkin ada kepentingan. Mari kita jangan buruk sangka lah. Kadang nyang geuwoe aneuk sakét, penting teuma seumayang berjamaah, alhamdulillah. Mungkin bunda geusakét, tatanyong, "Cut bang awai lagoe?" "Mak sakét." Ipeugah dokto, "Yue bi ubat bak awai, yue bi bu saboh sendok atau dua sendok, kemudian yue jok ubat keunan mak sakét." Kôb le pahala dapeutimang mak. Jak woe. Uroe nyoe halangan jih singoh tanyoe, jaga mulut. Ipo jih pakai jak awai that woe? Jamé teungku i rumoh. Peumulia jamé cukup le pahala. Tamong jamé lam rumoh, peutamong rahmat. Nyan hadis Nabi, iteubiet jamé, iteubiet jamé, geupeuteubiet peunyakét. Nyang penting jamé nyan bèk peunyakét. Jeulaih haba kan? Ah, meunan. Man, meunyoe alasan ka 15 thon, pakai jak awai woe, na jamé rumoh. Pakai jak awai woe, na jamé rumoh. Pane jamé bangai, asai ka trok maghrib ka trok rumoh gob. Itu tidak rasional, nyang meunan. Mampu takheun ngon istighfar. Pakon peunteng istighfar? Bèk meutumpok desya. Hana desya ubit meunyoe sabe takeureuja. Secara kontinu manusia berdosa, tiep uroe peubuet desya dan sebagainya. Karena nyan akan meutumpok jih keu desya rayeuk. Tapi meunyoe kayém tatobat, desya rayeuk hana ibu, nyang meunan. La saghair ma'al istimrar, wala kabair ma'al istighfar. Maka peunteng istighfar. Nyang bèk neumeudawa. Masalah hana tem, silakan. Nyang penting droen bèk neukheun keu kamoe nyang tem, kamoe nyang tem bèk kheun keu droen nyang tem. Nyang meunan nyan acara maulud dua lagèe nyan. Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian tamseulaweuet keu Nabi. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Coba lhèe goe. Lhèe goe malam nyoe. Allahumma salli ala. Bèk lam até, luwa até. Ha, hana peue, man kamoe inong, ramé-ramé hana peue-peue. Kheun ramé-ramé. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Geutuléh lé malaikat ju malam nyoe laju geutuléh. Jameun na sidroe syekh teungku galak that meuseulaweuet. Syekh Faraddak. Asai trok bak kubu Nabi, lheueh assalamualaikum, langsong seulaweuet keu Nabi. Jameun ziarah kubu Nabi mudah, pakon mudah, hana ramé ureueng. Jeuet dong treb-treb ikeue kubu Nabi, uroe nyoe han jeuet lé. Siat tadong laju yue diusé lé polisi. Kon hai bi meuseulaweuet, teutapi mangat na watèe keu ureueng laén. Sambil lalu kita memberi salam cuman, "Assalamualaika ya Rasulullah." Lewat laju, nyan jeuet dong treb. Jameun Syekh bunoe mi cukup leluasa, karena memang hana ureueng, hana niet ureueng jameun. Asai trok bak kubu Nabi, "Assalamualaika ya Rasulullah." Adab jak bak kubu Nabi, reukeue. Reukeue adab. Han jeuet meulikot. Reukeue teuhadab. Ya Nabi, Nyan syekh nyan syekh paleng lagak su di Arab masa nyan. Di Jazirah Arab. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك. Sampai panyang seulaweuet geuh nyan. Beliau sering syair, bersyair untuk memuji Allah dan juga untuk Nabi dan berselawat kepada Nabi sabe-sabe. Na ureueng sidroe nyang kalon. Syekh nyan cukup lagak su, sabe pujoe Allah ngon syair, sabe meuseulaweuet keu Muhammad. Beungéh syekh nyan. Tapi hana, ureueng nyoe, tapi hana geunjukkan marah. Meurumpok ngon syekh, "Syekh, ka habéh seulaweuet ka, boh jak tajak u rumoh siat." "Peue buet?" "Ai, tajak ie, tapajoh kueh, peue nyang mudah lah." Geujak syekh meutuah. Lam beurah ie ka trok. Boh jok-jok, nyang penting bèk gabuk ngon bantuan, bah. Ha, bèk enteuk sagai na bantuan ka geuruek. Di Aceh meunan nyan, sagai na bantuan ka keumong utak geuchik. Teumbok rot-rot likot gara-gara péng tu. Ya. Alhamdulillah, aneuk muda ka lheueh kiban peurhatian keu droeneuh. Nyang pulang. Enteuk na péng, ya? Hana. Buka, ka, ka. Jadi, ureueng chik nyang berbahagia, geuba lam rumoh, ka u luwa kota Madinah keudéh mi, ka luwa kota Madinah. Jadi, hôi ba lôn nyoe geupike lé syekh. Ya, beliau berprasangka baik sajalah. Jadi, trok u rumoh, ipeuduek, hana ibi ie, walaupun pakai jih, hana ibi ie. Itamong keudéh u likot, apakah dalam kamar, terserahlah, hana ada pun nyang bak masa nyan. Icok gunting saboh mi, iteubiet u luwa, ikheun bak syekh, "Syekh, geutalagak suara droeneuh pujoe Allah lewat syair dan juga memuji Muhammad lewat selawatmu, ya. Ci kabuka sigoe babah droe keuh." Geubukalah babah syekh meutuah. Ilhok teuk ujong lidah ilhok. Ini kalau ujong lidah karena suaranya bagus. Jadi ilhok ujong lidah, ikret nunggu dikoh gunting ujong lidah. Astagfirullahaladzim. Gara-gara meuseulaweuet keu Nabi. Geuklik syekh, ie mata ngon darah meujampu teungku. Bayangkan lidah, ujong lidah, meuteukab mantong peunoh babah. Peunoh babah darah meunyoe teukab ujong lidah. Pulai koh keuneuk. Ikheun lé ureueng koh nyan, "Syekh, nyoe pat lidah ujong lidah droeneuh beuh. Meunyoe droeneuh peureulèe jak meuseulaweuet lom keu Muhammad, nyoe pat ujong lidah jak lé. Ngon ujong lidah, ngon lidah kamoe lo-lo nyan jak meuseulaweuet keu kubu Nabi lom. Peureulèe ka teupuléh gata syekh, lôn benci that ureueng meuseulaweuet keu Nabi." Astagfirullahalazim. Teuingat lôn meunoe jameun Teungku Abu Jahal watèe karab, ka lheueh maté Teungku ka toe ngon maté dalam sumur Badar. Rab-rab sukruet, rab-rab tarek teubiet nyawöng, ikheun sikrek. Peue ikheun? Hai. Peureulèe kupeugah bak droe keuh nyoe banmandum bahwa ureueng nyang paleng kubenci donya dan akhirat adalah Muhammad. Iteumé kheun sikrek teuh. Nyang keu meunan akai ureueng koh lidah Nabi Muhammad, syekh bunoe nyang seulaweuet keu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lheueh nyan mi geumat ujong lidah syekh meutuah geujak lom bak kubu Nabi. Geujak meungadu bak Allah kon bak Nabi, beusalah teuh. Geuduek bak kubu Nabi geukheun, "Ya Allah, uroe nyoe lôn ka trok lom bak kubu Nabi Droeneuh, ya Allah. Andai saja peue nyang lôn peubuet seulama nyoe, ya Allah, Droeneuh hana rela. Syair lôn meumuji Droeneuh, seulawatku untuk Muhammad, Engkau tidak rela, Muhammad ternyata tidak senang. Meunyoe nyan lagèe nyan, ya Allah, neuhuköm lôn bèk lôn jeuet lôn marit dari uroe nyoe sampai maté lôn, ya Allah." Meunan teungku tarohan kon jelek-jelek, hana yo. "Meunyoe memang salah, ya Allah, neuhuköm lôn." Tapi kalau tidak, andai kata Droeneuh rela, ya Allah, dan Muhammad Nabi senang, Droeneuh Maha Kuasa, ya Allah. Lôn mohon bak Droeneuh neupulang lidah lôn, beumeukab keulai lidah lôn, ya Allah. Nyan mudah bagi Droeneuh hai Po, dum nyang hana jeuet neupeuna, peulom nyang kana tinggai sambong, bak Droeneuh hana sukar, ya Allah. Beudôh syekh geuwoe. Geumoe sidroe. Hai lidah ikoh. Hana pri geumoe, sakét that. Meunyoe neupeugah droeneuh, kadang cit cengeng that. Meunyan pih moe, 'oh neuwoe rumoh ko lidah droeneuh. Jadi, hadirin berbahagia, payah that teungeut malam karena sakét. Tingkat sakét igoe tanyoe payah that teungeut, han teungeut-teungeut. Pulang ujong lidah ikoh. Tapi geupeuteungeut siat lé Allah. Karena udeb teungeut, udeb maté, ya kan? Nyan Allah nyang po. Meunyoe keuneuk peuteungeut lé Allah, jeuet teungku. Nyan bèk ragu-ragu sagai droeneuh, ya. Nyang keujeuet droeneuh kadang malam, 'oh lheueh teungeut, hai tem jaga. Bak Allah cit neulakèe. Coba praktekkan. Tapi beutulus. Nyan lôn peugah cara. Nyoe cara nyoe keu rahasia, maka jeuet lôn peugah bak umum. Meuseu na ureueng galak seumayang tahajud, tapi hantom jaga. Kiban cara? Watèe neuéh malam, beuna ie seumayang, neuéh malam. Kemudian neumohon bak Allah. Bak Allah, kita selalu minta kepada Allah, bukan manusia. Ya Allah, tuboh nyawöng lôn milék Droeneuh, Po. Lôn hana daya. Kamoe hamba hana daya. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ya Allah, neubi beujaga lôn larot malam, lôn keuneuk pujoe Droe lewat seumayang tahajud. Cobalah demikian. Meunyoe beutôi-beutôi tulus, insya Allah teungoh malam lagèe na ureueng meuhôi tu. Tapi jangan bohong. Artinya, watèe ka jaga neubeudôh. Bèk neupeungeut droeneuh. Bèk neutés-tés mantong, keuneuk tés lagèe ata Bang Gusri peugah nyoe. Meunyoe phon kon nyoe meunan, ya, ya, ha, udeb. Han jaga maksud lôn. Jadi Syekh Ibnu Ami cukup yakin bunoe. Sehingga watèe éh malam geupeuteungeut siat lé Allah walaupun sakét that lidah. Lam teungeut nyan keuh hadirin berbahagia, beliau melihat Rasulullah datang ke tempat beliau. Lam teungeut gobnyan, "Assalamualaikum, Syekh," geubeuet lé Nabi. "Alaikumsalam warahmatullah. Lôn tuan Muhammad bin Abdullah, Rasul Allah." "Alhamdulillah, ya Allah. Ureueng paleng mulia, ya Allah, ka neupeurumpok ngon lôn. Syekh, peureulèe lôn bithèe bak droeneuh, peue nyang lôn droeneuh peubuet, Allah seunang, Allah ridha, lôn galak. Lanjutkan, Syekh." Ho ka ujong lidah droeneuh nyang ka ikoh? Lam lumpoe nyang mi geucok, geutanyong, kemudian geucok ujong lidah lé Nabi, geupeutamong lam babah basat, geugeusuk tiga. Kemudian Nabi menghilang, sudah tidak ada lagi. Suboh watèe beudôh seumayang suboh, lidah ka meusambong masa. Alhamdulillah. Maka hadirin berbahagia, geupeugah lé Nabi lam saboh hadis, "Aktsiru minas salati alayya." Perbanyakkan olehmu salawat untukku. Nyan hadis teungku. Pajan beuleu seulaweuet? Fil yaumil jum'ah wa lailatil jum'ah. Bak uroe dan bak malam Jumat. Nyan nyang beuleu. Faman fa'ala dzalik, soe mantong tem peubuet lagèe nyan, kuntu lahu syahidan wa syafi'an yaumal qiyamah. Na lah lôn singoh uroe, watèe uroe kiamat, bagi ureueng nyan adalah sebagai saksi dan pemberi syafaat. Hana soe bi syafaat uroe dudoe. Arti syafaat, bantuan. Hana soe bi bantuan kecuali Rasulullah kepada umatnya nanti di hari nanti, ibu, bapak yang berbahagia. Kemudian ka na lidah basa nu. Thôn ukeue musém ziarah, Syekh geujak lom. Kali nyoe teungku leubeh hai, leubeh teuga lom geuseulaweuet ngon lidah nyan, ngon lidah that. "Assalamualaika ya Rasulullah." Geudong aju toe kubu Nabi. Ya Nabi, salamun alaik. Ya Rasul, salamun alaik. Ya Habib, salamun alaik. Salawatullah alaik. Na aneuk muda kalon sidroe. Aneuk muda. Habéh seulaweuet nyang meurumpok. "Syekh, ka habéh seulaweuet?" "Ka." "Tajak u rumoh yak." "Peubuet?" "Tajak ie, tapajoh kubu aneuk muda." "Teuingat, Syekh, peue lagèe thôn nyang ka u likot." Tapi geujak, tetap berbaik sangka. Geujak u rumoh. Dalam perjalanan teuingat geuh, "Nyoe sang jalan nyang pernah imè lôn thôn nyang ka u likot." Hai meurilah meunyoe pernah tajak, kan? Nyoe, nyoe sang. Maken toe, maken nyoe, yakin nyoe, nyoe gampông. Peutamong lam rumoh, memang rumoh nyan ni. Rumoh nyang thôn nyang ka u likot. "Silakan, Syekh." Geuduek teuk. Kali nyoe bibi ijok ibi ie, ibi kueh. Oh, nyoe laén na ie. Lheueh geujak ie pajoh kueh, iman bak jaroe, Syekh keunoe jak that. Ya, peuleumah teuh seudeukah keu boh. Seureukam. Seureukam phon kan? Seureukam iték. Jih geureupok. Seureukam laén lom. Aneuk manok taboh meunan. Ticém boh lam seureukam nyan. Hah? Walaupun lam cintra jih tidak boleh ticém, nyoe teumpat khusus ticém, cintra keuh. Nyoe seureukam. Rupanya, na bu dalam saboh. Putra dalam saboh. Bu, kon bu. Nyan namiet teurimong lé nyoe, neupeubeutôi basa Aceh nyoe, walaupun kaya Quran nyan. Bu, bu. Bu pi bu. Bèk kaya wie-wie basa Aceh nyoe. Bèk teukarek kah nyoe basa Aceh ka pampo dum. Mama, lôn teujijak likot na bu. Seuôt mak, meunyoe bu ka pajoh. Hana tapajoh mandikap tanyoe teuk. Rupanya bak geulimong sibén lé gob. Bu, bu ngon bu beda. Aneuk lôn mé teulu-teulu alam basa Aceh lah. Igob pakon jaga basa droe, pakon tanyoe lagèe nyoe mi. Kan? Kalau ureueng Jawa jaga basa Jawa, belajar hai po. Ureueng Padang jaga basa Padang. Meskipun mereka belajar bahasa setempat, pat tinggai awaknyan. Meurunoe taroh hai po. Ureueng Cina jaga bahasa Cina, walaupun dia belajar bahasa Aceh. Bahasa Indonesia itu bahasa persatuan. Ya, aneuk tanyoe la ilah. Ilôn pernah lôn tamong misigoe di u Cirebon, watèe lôn jak dakwah u Bandung. Lôn kalon gampông Cirebon nyan pakriban, ya. Nenek-nenek inan mandum hayeue that berbahasa Jawa. Geutanyoe jaga bahasa droe. Aneuk-aneuk tanyoe tinggai Malaysia, mamandum dijaga basa Aceh. Aneuk-aneuk tanyoe tinggai di Eropa, mamandum dijaga basa Aceh. Aneuk-aneuk tanyoe tinggai di Australia, mamandum dijaga basa Aceh. Ureueng syiek bak meutuah nyang berbahagia. Na Belanda sidroe teungku nyang ka tuha that-that di Den Haag. Jadi, watèe lôn jak kunjungi museum di Den Haag, di Belanda, na sidroe marinir teungku iduek ateueh kursi roda, memang ka tuha that. Meunyo hana salah lôn, umu ureueng watèe lôn tanyong ilôn, meunyo hana salah, 89 thon. Jih duek bak pintoe. Tapi mantong deuh deungoe tapeugah ba. Karena lôn bak beungoh trok keunan poh 7 beungoh, lôn teugor jih, "Morning, sir." "Morning." Itu berarti deuh deungoe lah. Nyan na. Hana pakai-pakai alat lom. Alat dengar, alat bantu hana pakai. "How are you?" Kiban hai? "Fine." Jroh peugah jih, basa geutanyoe. Itanyong lôn dari pane. Nyang peureulèe keuneuk peugah basa Aceh meunoe, kon masalah bulèk-bulèk nyan hana urusan pih. "Where do you come from?" Dari pane, Neuk? Ya. "I'm come from Indonesia." Pat Indonesia nyan teuh lom? Aceh. Aceh. Nyan bai deungoe Aceh mi, imumat jaroe sigoe teuk. Aceh? Ya. Peue haba? Ya, Belanda. Peue haba? Aceh? Ya, Aceh. Peue haba? Oh, asantiro. Cut Nyak Dhien. Ya, awak nyan teukeun meudeh tu. Teukuk ma loi geuh. Trok bak nyan dia fai tu. Teuingat lôn jeuet di basa Aceh. Belanda, tinggai Belanda, ijak siat keunoe tapi jeuet basa Aceh. Aneuk Aceh, i Aceh tinggai jeuet basa Aceh. Kon mok. Nyan hana alasan meunyoe nyan peugah bak lôn. Lôn that Aceh meunyoe nyan meucukôp. Hana tu'oh lôn teungku. Kok gra tu ni. Nyan meunyoe menurut Profesor Doktor Zakiah Darajat, itu manusia bodoh yang melupakan budaya dan bahasanya sendiri. Maka lôn sabe lôn peugah lam ceramah ibu, belajar semua bahasa silakan. Mau belajar bahasa Arab? Silakan. Li'annahu lughatul Arabiyyah lughatul fasihah. Karena belajar bahasa Arab, belajar bahasa Arab nyan seufaseh-faseh bahasa. Wa lughatul Quran, dan nyan bahasa Quran, hadirin berbahagia. Bahasa Arab nyan mulia, hadirin berbahagia. Mau belajar Inggris ya, bahasa Inggris, it's up to you, silakan. But don't forget your mother tongue language. Bèk tuwoe keu bahasa indatu teuh. Teupeue cucoe atau aneuk sigoe-goe gampông, nèk teuh, na nèk na. Nèk, nyoe cucoe lôn nèk beuh, tapi bèk marit-marit bahasa Aceh hana teupeue. Geuseuôt nèk, kapeue meuthang nèk. Bèk mè ung, bèk mè. Buka cerita masalah seureukam noe. Rupanya, na bu saboh dalam. Geutanyong lé syekh, "Peue nyoe?" "Hai syekh meutuah, nyoe keuh nyoe ayah lôn." "Hah? Ayah lôn? Pakon meunoe?" "Droeneuh na teuingat ureueng koh lidah droeneuh jameun, Syekh?" "Teuingat lôn, cit sakét that." "Nyoe keuh ureueng koh lidah droeneuh lam seureukam nyoe." "Pajan keujadian?" "Uroe nyoe geukoh lidah droeneuh singoh jeuet keu engkau geuh lôn." "Astaghfirullahalazim, aku pun takurong." "Lôn kurong, Syekh, cabak that, gana that. Tameh-tameh geuh ka. Peue-peue nyang meuteumé geupajoh." Nyang rupanya ureueng meunyoe jeuet keu engkau meununggu lagèe nyan. "Syekh, meunyoe na sayang keu yah lôn, kalau anda bisa maafkan, alhamdulillah, terima kasihlah. Tapi meunyoe han, lôn maklum. Meunyoe neumohonlah bak Tuhan droeneuh, neulakèe ayah lôn beumaté keudeh, bèk lagèe nyoe lah meudeurita that lôn kalon." Maka geugrak jaroe syekh, "Ya Allah, peue nyang teujadi ateueh lôn thôn nyang ka u likot, nyang jipeulaku lé hamba droeneuh nyoe, ya Allah, lôn ka ikhlas. Saya mampu dan mau memaafkan. Selanjutnya terserah droeneuh hai Po meutuah." Lheueh geumeudoa lé syekh, geuseurahkan bak Allah, maté bu nyan teungku, barô jeuet ureueng lé. Nyoe jameun nyoe ramé ka, na sit ka peurunoe awak peuhina Nabi Muhammad, nyan preh jeuet keu engkong. Man tanggai mandum, tanggai mandum ho. Iteumé jeuet keu engkong teungku. Sabab Allah cukup beungèh meunyoe tapeuhina Nabi Muhammad beuna patéh. Oi, peugah lôn, bukankah Muhammad itu manusia biasa? Iya. Tapi biasa macam mana? Kon biasa lagèe geutanyoe. Nabi Muhammad itu manusia, tapi basyarun la kal basyar. Manusia yang bukan seperti manusia biasa. Meunyoe memang Nabi Muhammad manusia biasa, meukeupot jak khauri lagèe-lagèe nyoe, tadi teungku tak ma abéh-abéh. Manok-manok abéh, iték-iték abéh, watèe abéh, biaya abéh. Untuk apa? Nyoe keuh nyoe pang ulèe alam. Hadirin yang berbahagia, yoh gohlom geutanyoe lé Allah geuyue meuiman keupada Nabi Muhammad, Allah geuakui keudroe geuh ilèe bahwa Muhammad itu Rasul Allah Subhanahu wa Taala. Yoh gohlom Allah geuyue meuseulaweuet bak geutanyoe, gobnyan ilèe dan malaikat-malaikat mandum meuseulaweuet keu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bèk gadôh-gadôh tanyoe mi sampai bak aneuk cucoe. Bèk gadôh-gadôh mi. Nyoe akidah Islam ya. Maka lam gampông teuh na pulom na balèe sinoe na kana dayah. Alhamdulillah, rahmat that ureueng gampông Mugo. Beuna watèe mi jak beuet, seubeunarnya sigoe minggu sigoe nyan niet teungku, man daripada hana. Niet, beuneupeuteh lôn niet. Sabab batasan meununtut ilmu mati, nyan hadis Nabi. Walaupun ka tuha jak bak gurèe, tuha-tuha keudeh sabab tidak mengenal usia belajar. Na teungku, alhamdulillah. Tingkatkan, lanjutkan. Aneuk-aneuk lôn nyang muda-muda, beuna beuet aneuk. Pakon? Mangat taturi Allah, karena taturi ngon ileumèe. Makna ilmu artinya mengetahui, tanpa ilmu mustahil kita tahu. Óh ban hana ileumèe, maka hana taturi. Óh ban hana taturi, maka han timoh cinta. Óh ban han timoh cinta, maka tidak ada rasa ingin membela. Akan tabela Islam mati-matian, meunyoe tanyoe ka taturi Islam. Akan tabeungèh keu ureueng nyang beungèh keu Islam, karena kita sudah mengenal Islam. Akan tabela mati-matian dari berbagai agama Allah, kalau kita sudah punya pengetahuan. Maka beuna ileumèe. Jak meurunoe, kon keu malém, hana wajéb malém, tapi wajéb meurunoe. Lhèe boh ileumèe mutlak, peunteng, wajéb, ainiyah. Nyang peurtama ileumèe tauhid. Keupeue ileumèe tauhid Teungku Yusri? Mangat sah iman. Nyang keudua ileumèe tasawuf. Keupeue ileumèe tasawuf? Mangat bèk ugoe, bèk sombong, bèk ria, bèk teukabô. Mangat seulamat pahala ibadah nyang talakukan dipageue lé ileumèe tasawuf. Nyang keulhèe ileumèe fikah. Keupeue ileumèe fikah? Mangat sah ibadat. Ileumèe tauhid mangat sah iman, ileumèe fikah mangat sah ibadat. Geukheun lé ulama meunoe umi. Meunyoe hana ileumèe tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Meunyoe hana ileumèe tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Meunyoe hana ileumèe tauhid, salah marit jeuet keu kafé. Meunyoe hana ileumèe fikah, taibadah salah sabe. Hana ileumèe fikah, taibadah salah sabe. Malah hana ileumèe tauhid, ka tapeugah-peugah teuntang Allah pun galak, tapeugah Allah i langèt. Idéh geuéh keudroe. Tidak peugah idéh geuéh, entah geuéh tanyoe. Seuôt bak laén lam sidroe teuk, ya hana ileumèe cit. Peue cit kon i langèt? Cit nyoe i langèt. Pakriban ka peugah ka i langèt, lôn teungku imum kalon teuh meudoa, u langèt geujeungeuk. Nyan pih cukôp palon. Rupanya awaknyan ingin teuh meudoa tadi. Tanyoe pih roh keuceka roh meunan. Ya Allah. Nyan bukan? Hantom geungieng ho laén kui meulalang got, ya Allah. Tapi keuneuk, ya Allah. Ka trép hana ujeuen, ya Allah, hanjeuet meugoe walaupun kamoe tinggai gampông meugoe. Neubi ujeuen, ya, keudeh tangieng. Ipike lé ureueng nyoe, idéh Tuhan. Mam pakon jih teungku jaroe teungku udeb doa keu u langèt, dan pakon geukalon u langèt? Jawaban nyang peurtama antara laén, pakon jaroe meuleueng u langèt dan doa, karena kiblat doa langèt. Ka jeulaih. Lah, teuntèe-teuntèe ureueng ka nyang berarti ka na makna dakwah nan jak. Mangkeupeue geujingeuk u langèt? Keubeutulan kon geujak jingeuk Tuhan. Karena kita bermohon kepada Zat yang Maha Tinggi. Tinggi keudeh, masa tinggi keudeh? Na tinggi keudeh. Nyan tinggi jatuh. Nyan meunan mi, nyan antara laén ilèe, ya. Mangat tafaham bi wala kada. Beutaturi Allah dan beujeuet dalil-dalil. Nyan wajéb. Dalil-dalil na Allah. Minimal dalil-dalil ijmali, ka hanjeuet nyang tafsili, apalagi dalil-dalil burhan hana muphom, penting oh ijmali beujeuet. Kemudian ileumèe fikah mangat sah ibadat. Nyang keujeuet nyoe lôn peugah, nyoe hana si, nyoe jeuet peugah na peue. Ladôm inong kon geuhayeu maya, Allahu Akbar barangkaho. Nyan bèk na hayeu barangkaho, keuneuk keu lagèe, bèk lagèe neutiek bijèh lah. Dong bupai, berdiri betul. Bagi soe? Bagi yang masih mampu betul-betul berdiri. Oh geukheun berdiri betul, artinya meunyoe tabalek kalimat, betul-betul berdiri. Hanjeuet dong teuma meunoe, Allahu Akbar. Walaupun hék that. Mam sadria BO jeuet teungku istri kadang-kadang. Meunyoe uzur, oke. Meunyoe uzur, bahkan kon sadria BO. Ureueng mat likot jeuet. Nyan dijelaskan lam ileumèe fikah tu, bak tata cara salat. Nyan meunan kemudahan dalam Islam, tapi jangan dimudah-mudahkan. Oh, peureulèe sagai. Huköm nyan berubah kan menurut keadaan. Oleh nyan tauhid nyang taharah. Lam kitab Teungku Meutuah meunyoe fikah, lam kitab fikah meunyoe geujelaskan masalah taharah itu panjang sekali. Cukup le halaman Teungku tentang taharah. Pakon penting that masalah taharah. Sabab meunyoe hana taharah, hana beutôi nyan, uduk pat iduek. Meunyoe hana pat uduk iduek, yang lain-lain juga tersangkut paut dengan taharah. Makanya, nyang teumpat tauhid beuna dua macam. Teumpat dong saboh macam, teumpat duek saboh macam. Bèk dong mandum. Bagi ureueng nyang sôk dua, dong. Bagi nyang ija krong, duek. Mangkeu ureueng inong, ureueng inong dua macam cit. Dong, duek. Ureueng inong nyang sôk dua keutat, dong. Ureueng inong pakai rok, pakai ija krong, duek. Mangkeu bagi ada ureueng inong geuh sri, mayat sôk dua. Mah hana saban alat, pakai silam yuk. Tam nyang keu meunan hana muphom lé ureueng tanyoe. Boh keupeue keutat that. Meunyoe roh ceuret ék deungon pajan tasue dua, pajan tasue. Kau meulipik-lipik lalu tu. Ente tapeugah sasam takritik, ya, ilmu itu mesti disampaikan. Walaupun hidayah nyan kon wilayah mubaligh, itu wilayah Allah. Tapi ilmu itu mesti disampaikan. Bèk desya kamoe. Ma ureueng Arab hana geupakèk, hana geupakèk luweue, contoh udép lam beragama kon keudéh Arab. Contoh bak Quran. Idéh pedoman. Ureueng Arab na cit pakèk luweue, ipakèk luweue ureueng Arab, bajèe kurung, bajèe luwa, bajèe rayeuk. Neutanyong bak umi-umi kali jak tanoh suci nyan, baik haji maupun umrah cit tanyong. Rata-rata pakai luweue deh, pakai luweue, tapi na bajée laén di luwa. Karena ideh angén siat dan keuncang, di pupot bajée, bék deuh aurat, nyan tujuan. I geutanyoe luweue legging i luwa na pakai, i makan ngeut. Masa ya beulanja u peukan ngon luweue legging? Luweue legging nyan itu celana dalam, Bu. Di luwa nanggroe, di Eropa, nyan i luweue nyan ipakai luweue legging lé ureuëng gob, Teungku. Kemudian ipakai luweue laén lom karena dingin, karena lupie that. Hai lôn keunong pakai legging deh. Barô lôn sôk luweue laén karena lupie that. Lupie that. I tanyoe tajak bak piasan, tajak bak ureuëng keu ngon luweue legging meukeun meutat. Tapi kon bak tanyoe inoe mi, gampông-gampông Tuah Langét ini. Nyang penting meudakwah lah. Bukan masalah duek meunoe. Cara duek tu ié, kan duek sembarangan mi peurunoe lam kitab. Payah duek meuseugaja. Ya, nyang meunan. Nyoe meunoe, nyoe bagi ureuëng agam. Nyoe payah meunoe, atau meunoe, ha, meubalek meunoe, na duek tu ié. Hanjeuet sembarangan. Nyoe sang-sang kon nyoe kaba gura kon mi. Pakon meunan, mangat abéh teubiet ié. Dalam kitab geupeugah teuntang toh ié harus ada meundeuhem, artinya geureuhem. Geureuhem bak toh ié ngon geureuhem biasa beda. Geureuhem takot namiet. Meunyoe geureuhem bak toh ié, nyan geureuhem lam dada. Meunan, lam dada. Kon geureuhem inoe, jih beutôi. Keupeue meunan? Mangat abéh teubiet ié. Peue lam tanyoe-tanyoe ka sisi cubang kran ka bermasalah. Hai beda peugah trang that lah. Oh, kran-kran ka jeuet. Meunyoe kran ka bermasalah, jeuet geulang rot inan jeuet geulang. Asai ka meuri habéh silikon, beurapa jeuet teutap tetep. Hana patéh neutes sigoe neucok peurban. Neucok peurban, nyoe ka na babakée nunggu beuh. Ha, neujeuet peugah keu ramé gurée lôn lam kawan nyoe. Meuseu neucok peurban. Atau Softex ureueng inong meunyoe ka darurat hana peurban. Keupeue? Neubalot amie nyoe. Lheueh neutonyek sibalot amie nyoe siat. Neupreh 10 minét. Meunyoe hana basah, neusôk lom. Basah, Teungku. Meunyoe basah, artinya itanyoe na meutitép-titép ié. Meunyoe meutitép-titép ié, pakriban suci ureueng silong. Belajar. Nyoe bak pingat kon peurunoe, pingat. Bak dakwah kon teumpat belajar, tapi teumpat pingat sagai. Nyang meunan ureueng sibak meutuah ayah nyang berbahagia demi keu gét mi. Kon keu bakée bak, astagfirullahalazim. Peue lom na mak-mak lôn leubeh tuha bak lôn, lôn sangat lôn muliakan. Bapak, Ibu, gurée-gurée meutuah mandum nyang na lam gampông nyoe dan gampông sekitar. Kapah taibadat. Keumudian meunoe ka lheueh taduek meunoe kapah mandum. Ka? Tazikir, taseubut nan Allah. Sigoe taseubut Allah geuseubut nan tanyoe bak malaikat, kan jeulaih-jeulaih, "La ilaha illallah." Allah geuseubut nan tanyoe malaikat. "Jibril!" "Na lôn, ya Allah." "Hai! Lôn cinta keu hamba lôn nyang tinggai di gampông pulan, beunama si pulan." Na mungken geujak protes Jibril. Peue geujaweueb lé Jibril, "Lôn meunan cit, ya Allah." Masa ka geucintai lé Allah geunyang geujak lawan? Awak geuh. Lôn lagée nyan cit hai Po. Tanpa diperintahkan malaikat Jibril mengumumkan kepada semua malaikat yang ada, "Hai bina malaikat, deungoe! Allah neupeugah bak ulôn, droeneuh nyan cinta keu sidroe hamba Allah beunama Po Pulan di gampông Mugo, atau di Beureunon, atau di Aceh, atau di Indonesia, di mana sajalah." Maka lôn pih lagée nyan keu Jibril, ubena malaikat serentak menjawab, "Kami pun demikian, wahai Jibril, kami mencintai hamba Allah yang dicintai oleh Allah dan yang dicintai oleh malaikat Jibril." Sigoe tok teuseubut Allah. Peue lom taté keu le, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadun Nabi Allah. La ilaha illallah Muhammadun Habiballah. La ilaha illallah Muhammadun Khalilallah. La ilaha illallah Muhammadun Safiyallah. La ilaha illallah Muhammadun Najiyallah. La ilaha illallah Muhammadun Waliyallah. La ilaha illallah Muhammadun Aminullah." Lôn tanyong sikrek ni, lheueh zikir, susah peue aman até? Aman. Aman. Nyan keuh ureuëng teunang udeb. Meunyoe meunan keubahgiaan bunoe Teungku Yusri pat tanda. Keubahgiaan manusia tatanda bak ureuëng nyan meunyoe ka bahagia, teunang dalam hidup. Man seunang? Lôn jaweueb lom. Ureuëng seunang udeb gohlom teuntée teunang. Ureuëng teunang ka pasti ureuëng seunang. Mampu beda seunang ngon teunang. Seunang meunyangkot deungon material, ngon beunda, harta. Aneuëk carông-carông, harta na, lampôh na, rumoh raya, toko na, beulanja na, deposito bak bank na, nyan ureuëng seunang, tapi gohlom teuntée teunang. Ureuëng teunang, nyang jiwanya teunang, karena ureuëng teunang meunyangkot deungon jiwa, rohani. Rohani baru aman meunyoe na sangkot paut ngon Allah, hatinya menjadi tenang. Maka geupeugah lé Nabi, ureuëng takwa nyan ureuëng teunang, ureuëng jamin Allah di akhirat, posisinya aman. Karena hati yang takwa, maka geupeugah lé Nabi, "At-taqwa hahuna." Takwa itu di sini. Lhée goe geutunyok lé Nabi. Nyoe lé bupah nyoe. Nah, nah. Kon masalah harta. Nyoe lôn peugah contoh ni. Contoh nyang real. Jeuet keu lam keudroe nyoe. Hai. Na ureuëng mita raseuki meurumpok breueh u arée surok. Eungkôt saboh tumpôk, péng jajan ka namiet jak sikula, jak beuet na. Rukok saboh bungkôh, ngon jép kupi eunteuk malam dan singoh beungoh sigoe. Singoh jih nyoe hana keureuja hana péng. Tapi ureuëng nyan ku beurjamaah meurumpok. Ikot beuet meurumpok, na watée, na ureuëng meuninggai geuteumé jak, na undangan gob u rumoh Pak Jokowi geuteumé jak, na ureuëng meukawen geuteumé peubuet dan geuteumé jak, hadirin berbahagia. Silaturahmi udeb, interaksi sosial itu terjadi. Nyan keuh nyan ureuëng teunang udeb, walaupun hana seunang. Nyoe beukon. Keupeue le that péng ku seumayang meugreb meurumpok? Tapeugah lom gob, "Sibuk that lawét nyoe, meuteumé seumayang that." Iteumé deungoe bangai lé gob. Poh 11 malam teungku gohlom meupat rumoh, hana seunang udeb. Meumanoe gohlom meurumpok, ban tawoe teumingkai-mingkai ngon awak inong. Ayah, neumanoe lé keudeh, kok brat droeneuh beu reuôh nyan. Mampu hana kabi éh sinan malam nyan, kok éh batraih peue kaboh. Keupeue péng tu? Maka peunteng keuteunangan, peunteng keuteunangan. Peunteng that keuteunangan. Maka beutakwa keupada Allah, ureuëng syiek bak meutuwah ayah nyang berbahagia. Mangat bahagia udeb tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Peuet boh tanda ceulaka manusia geupeugah lé Nabi. Alamatus syaqawah arba'atun. Nyoe ka teungoh 12. Berarti siteungoh 12 tu. Tanda-tanda ceulaka manusia peuet macam. Simak, lakée doa, ya Allah, bék roh kamoe malam nyoe nyang na sinoe. Yang pertama sekali adalah nisyanud dzunubil madiyah wa hiya indallah mahfuzah. Yang pertama sekali tanda ceulaka adalah tuwoe keu desya nyang ka u likot. Nyan tanda ureuëng ceulaka. Melupakan dosa masa lampau, nyan ceulaka deungoe. Pakon ceulaka? Óh ban tuwoe keu dosa, tuwoe tobat. Han tatem tobat, taanggab droe ka hana desya. Padahai banmandum manusia geupeugah lé Nabi berdosa, baik droe maupun lôn tuan. Kullu bani Adam khatta'un wa khairul khatta'in at-tawwabun. Setiap anak Adam itu berdosa, sigét-gét ureuëng meudesya ureuëng nyang tobat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe teungku nyang geupeugah lé Nabi. Karena Maulid Nabi, ya tapeugah peue nyang geupeugah lé Nabi keu geutanyoe. Nyoe laban guna deungoe dakwah, tapi beunteng-beunteng, kadang droe patéh, alhamdulillah, geubri pahala lé Allah. Supaya bék ceulaka, beuteuingat dosa nyang ka tapeubuet. Meunyoe dosa ngon manusia, nyang meutamah syarat tobat. Antara laén syarat sah tobat peunyesalan. Maka geupeugah lé Nabi, "At-taubatu an-nadmu." Tobat itu adalah penyesalan. Dalam hadis laén geukheun lé Nabi, "An-nadam taubatun." Penyesalan itu adalah taubat. Menyesal. Tanyoe menyesal na tapeungeut gob, nyang lakée meu'ah, hai peumeu'ah, meunyoe tacok gob bayeue. Nyang jeuet sigoe-goe cuba meunoe. Kadang-kadang na rhung meujieb, na rhung meujieb ié bak keudè gob tuwoe bayeue. Atawa meubayeue ié hana bayeue kueh, atawa na meubayeue pajoh tujoh peugah dua. Peulom buet-buet ka julai. Rata-rata teungoh lhée tanyoe tawoe, tunyok jaroe. Tuléh beuh. Saya ka malam nyang kamoe agam. Nyoe kamoe agam. Enten kheun meunan lôn peukamoe. Pakon? Ilôn na roh duek-duek di keudè kupi sit. Mampu hareuem duek keudè kupi, kon masalah huköm neupeugah nyan. Peue cit? Jeuet peugah jeuet duek, tapi bèk sampai maté inan lah. Sayang ureueng inong, sayang ureueng inong. Geumeukawen na lakoe tan. Tiep-tiep malam ikeubah. Asai poh 9 ka iteubiet. Meubeuôk geutanyoe geudroe. Nyang keujeuet deungoe dakwah Nabi uroe seupôt. Nabi hana meunan akhlak geuh ngon peurumoh. Watèe geutanyong, bahkan awai geupeugah, "Lôn tuan beurangkat, Khadijah." "Gèt, ya Rasulullah." "Nyoe lôn tuan teuk hana woe, Khadijah." "Gèt, ya Rasulullah." Geupeugah. Itanyoe, itanyong dadeuet. Han jak bang nyan, tukang peuriksa kah? Tanyoe jaroe-jaroe, na meunan. Halo, na meunan. Beuhati-hati neupeugah na, neungieng uyong neuh lé. Kadang na lam kawan ikhom di rumoh. Trok rumoh peugah, "Ka buka rahsia kèe." Mamon. Lakoe lawét nyoe na saban lagèe lakoe jameun. Ureueng agam beugèt hai syedara meutuah ngon ureueng inong. Ureueng inong beugèt ngon lakoe. Ureueng agam bèk kuat seumupo, ureueng inong bèk lakèe-lakèe po. Ureueng inong bèk lagèe radio. Ureueng agam bèk lagèe juri main bola. Kiban radio, radio han tadeungoe, bak tanyoe, bak jih sabé tadeungoe. Na model ureueng inong lagèe radio, bak woe lakoe, "Inoe hat dua. Hana thèe kuto. Ipak neuet lapan. Mi manoe keulong. Pulang-pulang, pokok jih bubuk-bubuk sabé hana pre-pre nyan." Ngon reporter gabuk keu nyan. Pokok jih bu sijuek di biasa. Nyang kamoe agam hana meudang lé, balek keu Honda. Ka keudeh bak terminal that. Trok keudè deh lengan, sang hana meudang manoe balek aju, hana meusangka tampa keuneuk ka karu ideh lom gara-gara nyoe. Makai rumoh bupah lah, eh. Ureueng agam beugèt, ureueng inong beugèt, eh. Kalau anda sopan, artinya istri-istri sopan, kami suami segan. Ureueng agam na cit, teuladan nyang gèt di rumoh. "Assalamualaikum." Meurunoe lah. Di droeneuh teuka ibeuet saleuem, nyang kadang seupôt teungoh ka mulai, nyang ka lheueh deungoe ceuramah. Bèk nyan peunyanyi lakoe. Kok bakhe ureueng inong keu lagèe nyan? "Assalamualaikum." Ah, kan tatamong aju kan. Ubit brôk u daerah nyoe. Lé aku tarék ka habéh. Beukami, ayah berbahagia. Jadi, geubeuet saleuem u rumoh nyang i-eu lé aneuk, ideungoe lé aneuk. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." Nyan teuneubeuet saleuem neusieu ateueh wajah aneuk pulom kareng. Ruméh mandum. Mangoe-angoe doa. Bèrèh ya tanyoe. Pi meunyoe modern, "Halo, ka beutôi?" Ikheun lé aneuk, "Ka geuwoe lom." Soe? Ata malam meuroe. Ata malam meuroe keu kiai. Peue lom malam meuroe na keunoe. Saban lom ureueng agam dumpu salah nyoe. Nyan peugah ureueng agam lé bendit, peugah ceuramah hana ureueng agam sagai. Na ureueng agam ladôm dumpu salah rumoh. Ah, ka lheueh manoe kah, Dek? Ka lheueh, Ayah. Awai that manoe goe? Hai, awai that manoe namiet goe? Ma, nyoe ramé, manoe saboh-saboh lé. Kan kuto lom, eh, pakai jangan dah kah? Salah keunong ureueng inong sayang deuh, datang keu peumantu dayong nyan. Nyoe peugah ureueng agam lé, nyang krang-krang nan. Keu bèk manyak-manyak win bak abah. Lagèe tablender inong di trok dayong. Tingat ureueng inong kata-kata nyan, geuseupôt teungoh meuhana geupeumanoe awai. Siteungoh tujoh geulang peumanoe. Bang woe, keu lheueh manoe, gohlom ayah. Hei, inoe hak gohlom peumanoe namiet. Neupeugah barô seupôt bèk awai that manoe kuto lom, bèk lé that bak tampang teuh. Nyan meunyo nyan lakoe, nangga jeuem tiba teuh. Aneuk miet ikheun goyang ka rayeuk-rayeuk, "Sayang, Mak. Sabé geutanyoe lé ayah. Awai manoe salah, teulat manoe salah. Awai-awai blang, siat ka kawoe, teulat, teulat that kawoe." Isuk adoe, "Salah, Mak." "Kok salah, Mak? Keupeue ka meukawen ngon ayah?" Nyan kalon. Nyan kalon gara-gara sikap tanyoe hana beutôi, nyan neuputai peugah lé aneuk. Keupeue gak meukawen ngon yah? Kok meunan kah? Droe hana teupeue kah? Seubeunarnya, lakoe mak keu nyan. Seubeunarnya keu nyan yah tanyoe. Soe cit? Na bapak jih nyang tinggai simpang jih. Ka lheueh geulamar mak jameun, han geutem mamak tanyoe peugah hana ganteng. Cok nyang ganteng, kai ganteng. Ikheun ka, ka begitu pulé, ikheun nek peugah. Ya, enggak bukan ya. Su adék-adék nyang milék keu masalah nyoe lapoh han geutem ngon bapak jih. Amdeh ngon nyoe bèk cit. Sayang that mak. Trok neumé peuet. Meunyo roh meukawen ngon awak laén, awak laén lahé hana lahé tanyoe, nyan pih nyoe. Dek na puta-puta ba gara-gara tanyoe nyoe. Masalah rayeuk that mu. Ha, makanya mestinya rumah tangga itu harmonis, ya. Nyang keujeuet mita dara barô, kon ureueng agam mantong wajar berhak memilih, tapi ureueng inong juga. Bukan semua lamaran mesti diterima, tidak. Memang ureueng agam berhak memilih. Ureueng inong kon theun piléh mantong tuan galak, ureueng pungo até. Beutôi. Maka peugah lé Nabi, "Tunkahul mar'ah li arba'in." Tanikahi sidroe ureueng inong kareuna peuet peukara lé gata. Ureueng inong simak laju, itulah meunan cit bak neuterima. Yang pertama sekali adalah limaliha. Ureueng inong beuna harta. Beuna harta nyan kon muphom beukaya. Maka kheun kaya. Beuna harta, muphom beuna harta. Na pat taduek, walaupun gubuk, na harta. Sabab Saidina Ali teungku watèe geumeukawen ngon Fatimah, hana kaya, tapi dia punya harta. Putra punya pedang. Na peudeueng teungku. Nyan modal geumeunikah ngon Fatimah. Maka hana meuceukat kaya bunoe. Nyang meuceukat adalah harta. Limaliha. Na pat taduek. Oh taéh malam musom teuhoreumat teungku, hana teupat ulèe teuh lé gob. Ujeuen hana irah, uroe hana tutong, meskipun gubuk deurita, bèk weueh até neuh, meunyoe lôn peugah meunan memang. Kon beukaya raya. Yang kedua adalah walinasabiha. Jadi nasab nyan meusti taseutôt. Supo aneuk, aneuk Pa Pulan. Pakiban mak jih ngon yah jih jameun hubungan sehingga lahé jih. Apabila sidroe ureueng geuneuk meunikah, nyan jeuet peuriksa hana desya. Sidroe aneuk agam keuneuk meukawen ngon sidroe aneuk inong, nyan jeuet jak seutôt bu jak tanyong bak ureueng tuha, nyang ureueng tuha nyan neupastikan han geubuka aéb gob. Geupeugah lagèe na, teutapi hana jadeh pih hana teuha rahsia gob hana malèe. Kon mangat teungku mita nyan. Tingkat gèt mantong nyang berbahagia bahwa hubungan orang tuanya dua-dua normal. Bagaimana layaknya ureueng laén watèe nyan, akad nikah bagus, ka selesai. Nyan meunan. Nyang keulhèe, walijamaliha. Ureueng inong meusti cantik. Kecantikan. Enteuk tapeugah oh na cantik. Cewek-cewek mestinya beautiful, cantik. Nyang agam mestinya handsome, ganteng. Bagi soe? Bagi inong droe teuh. Di ureueng inong nyang lagak bagi calon. Kon beucantik that-that, nyang keuh bèk salah cok muphom. Oh, beulagak hana teupat mita mandum. Meunurot droe teuh. Beucocok, ya kan? Beuseurasi, beuseuimbang, beusipadan, beusipadra, beu-go well dan suitable. Cocok. Nyan meunan. Maka bèk sidroe aneuk muda teungku mita ureueng inong nyang cantik rupa beulagak that-that. Beulagèe putroe peurita-rita di langèt. Droe geuh lagèe péng jameun. Nyan hana suitable. Hana go well. Maka kheun ureueng tuha mi, "Ngui beulaku tuboh." Nyoe tajameun. Tapajoh beulaku atra. Jak meunurot linggang, tapingang meunurot ija. Nyan haba ureueng tuha. Ngui beulaku tuboh, pajoh beulaku atra. Bèk na péng 50 ribèe, 700 habéh. Beulagak ureueng inong. Ladôm lagak dikhem. Mama, ilôn ngon si inong nyan mak beuh. Hai kupike dikhem. Su adoe, hai bang, timoh teuh. Kok brok timoh. Menurut daya pandang seseorang. Nyang meunan. Ureueng syik berbahagia, keupeue meukawen? Jameun watèe Nabi Adam ka lheueh na, karena Allah geuteupeue heuet hamba, geupeujeuet lah Siti Hawa dari tuleueng rusok Nabi Adam. Karena jeuet dari tuleueng rusok, maka tuleueng rusok itu bengkok. Maka bengkok, nyan cara peuteupat hana teuga teungku. Hana teuga. Meunyoe ata bengkok, sigoe peuteupat patah. Tapi meusti bacut-bacut, bacut-bacut. Ha, cut bang, ureueng inong geutanyoe, inong ureueng deungoe pidato, teumasok inong ureueng pidato. Beuhati-hati tapeuteupat. Bèk sigoe peuteupat. Ureueng jih kon jigalak that su beukeutat, bajèe beukeutat, rumpok beukeutat, ka roh meukawen lé droeneuh. Mungken nyan tugaih geujok lé Allah keu droeneuh. Bèk neulawan nyan teungku. Ka lheueh beurusaha keunoe keudeh ngon jih cit rhot, terimalah dengan lapang dada. Nyoe tugaih geujok lé Allah Taala, geulantoe keu Allah. Nyan tugaih gata sipeubeureh that, beumuslimah inong gata, tahu lam syeuruga lé gata. Jangan terlalu dipikir negatif untuk ketentuan Allah Subhanahu wa Taala. Berarti nyoe keu tugaih geujok keu lôn lé po. Bacut-bacut tapeugah. Kadang phon diubah, isok jilbab rayeuk, dan isok luweue pih tutôp ka jih lé. Bèk paksa sigoe. Ukeue pulang kana namiet saboh, tapeugah, "Hai mak, taeu teulagèe gob nyan kan? Nyan si nyan, nyan ngon tayue jameun nyan. Mamèh that dikeunong rok nyan, ah. Cako bacut-bacut." Sehingga berubah jih. Nyang meunan nyang geupeurunoe teungku secara pelan-pelan, bèk bagah. Ka. Ban kana Siti Hawa, geutanyong lé Nabi Adam, nyan keu contoh deh. "Siapa kamu? Soe gata?" "Lôn ureueng inong." "Soe nan gata?" "Hawa." "Keupeue gata geupeujeuet lé Allah?" Geutanyong lé Nabi Adam bak Siti Hawa. Geujaweueb lé Siti Hawa, "Untuk menenteramkan hidupmu." Nyan jawaban ureueng inong. Meunyoe meunan hai adoe lôn nyang muda-muda, gata meukawen, hai adoe nyang inong-inong, imeukawen ngon gata, supaya ureueng agam tentram, berikanlah ketentraman buat suamimu dengan benar. Gata sibagai peumimpin adoe meutuah. Bèk poh-poh ureueng inong, hana gèt. Peulom model-model. Droeneuh meunan lôn peuingat cit, babah bèk tajam that, bèk na peue-peue, neucré ku keudeh. Neutaleuek ku, han ék kusabal lé. Sigoe, dua goe, lhèe goe, peuet goe, limong goe, nam goe, tujoh goe, ladôm ureueng agam brat saba teungku. Sigoe neuyue taleuek droe, sigoe keu latée aneuk, peulom aneuk ka lhèe-lhèe boh. Kalon keudeh sigoe, keunoe sigoe, keunoe sigoe, troe uroe mata teubiet, hana peuteumon. Singoh lakèe taleuek lom keu latée aneuk miet. Singoh keu lom. Peulom balek bagi rapor rumoh sikula, ranking sa aneuk droeneuh, bak dayah ranking sa, meurumpok hadiah, rumoh sikula ranking sa, geumoe bak eu lakoe tayue taleuek. Neutaleuek ku keudeh, geumoe lé. Geumoe nyan kon ia geugadôh droeneuh. Lhèe boh até, lhèe boh. Sabab bah hana lé dua teuh, hana paih lé. Tadidik aneuk manyak nyan. Jadi ureueng agam lagèe nyan ureueng agam meuakai. Hana geupeuteumon. Tapi meunyoe terus-menerus neulakèe taleuek, akhirnya geujok. Karena batas kesabaran manusia itu ada. Nyoe mandum teungku demi kesejahteraan geutanyoe. Kaum mak nyang meutuah, kaum ayah nyang berbahagia. Meunyoe meunan untuk mendukung mata nyan supaya terjadi bagaimana? Bèk tuwoe teungku. Yang keempat, walidiniha. Pilihlah istrimu yang punya nilai agama. Nyang meuagama, tem nyoe beuet, tem seumbahyang, nyang hana hék lé nurot. Maka geupeugah lé Nabi, "Fadhfar bidzatiddin taribat yadaka." Berbahagialah sidroe aneuk agam, sidroe manusia nyang ipiléh ureueng inong karena faktor agama, bukan faktor kecantikan, maka berdebulah tanganmu, artinya na harapan udép bahagia. Lagak asai ka lagak bacut ka jeuet, lagak that jih. Susah na jih, meunyoe iman hana, jih lagak that. Ya koh neuleueng, ya koh neuleueng, ya. Teungoh takoh neuleueng dingat, peue na rumoh mantong peue na lé. Bang, lakèe idin bah, lôn jak bak ngon siat. Bèk trép deh. Hana yue jaweueb lé. Teulat yue, ban teutelepon HP maté. Nyan su'um lam utak teuh. Sabab jih lagak that. Hanjai keuléng ateueh gob item. Peulom na ureueng cakop yuk, sayang droe keuh, Meudeh lagèe ka model droe keuh, keu nyan linto. Ka putôh na lé. Ka putôh na lé. Putôh barang. Nyang keujeuet, walaupun iduek bak urutan keu meupeue, geupeugah lé Nabi, na rapa udép bahagia meunyoe tapiléh karena agama, Teungku. Hana guna rumantari meunyoe budi teuh hana. Pane udép budi meunyoe agama hana. Pane jeuet teupeu agama kalau ilmu tidak ada, maka ilmu nyan sifatnya tamita, tausaha, tajaweueb lé. Al-ilmu ya'ti wa la yu'ta. Ilmu nyan meusti tamita. Kon jak mita geutanyoe lé ilmu. Maka meunan ureueng syik berbahagia, supaya tanyoe bahagia. Tanpa agama manusia binasa. Tanpa ilmu manusia buta. Tanpa harta manusia sengsara. Tanpa ukhuwah manusia terpisah. Ada agama manusia mulia. Ada ilmu hidupnya terarah, ada harta manusia bahagia, ada ukhuwah bertambah saudara. Hadirin berbahagia, kembali ke bunoe ilèe. Meunyeusal teuh na tapeungeut gob. Uroe nyoe tanyoe ka rayeuk, ka meurumoh tangga, beulanja ka na, bak keudè kupi toh peureunah tajép ié hana tabayeue. Nyan tobat daripada dosa manusia. Assalamualaikum, Abuya. Ka jeuet keu Abuya, Bapak, eh? Waalaikumsalam. Abuya, nan rui lôn mantong. Aneuk Pak Pulan. Oh, meunyo ka seubut yah kuturi. Piep, pat ka beureusakai? Beureusakai Banda, Abuya. Man? Ayo ka kuwoe. Teuingat keudroe tabe-tabe. Pakon jeuet teuingat keudroe? Ai ka jeuet kayém kujép ié sinoe jeuet kon. Uroe malam kayém kujép ié nyoe. Ha. Hai mandum na jép ié nyoe. Keu lôn Abuya kon kayém that jeuet kon, pajoh kué tujoh kupeugah dua tu. Janjang pajoh sikureueng kupeugah lhèe. Lagèe-lagèe nyan Abuya. Nyang keu lôn teuingat cit watèe nyan, kadang kué habéh péng tan ikèe. Rupanya peureute awak kah mubuet. Beukah nyoe ka jak uroe nyoe keunoe peue keuneuk peuhabéh lom. Kon Abuya, lôn ka sadar, lôn ka kutobat, Abuya. Hah? Ka lôn tobat, Abuya, meutuah. Na lôn ikot-ikot beuet bak gurèe, peugah meunyoe desya manusia lagèe ngon cara payah jak meurumpok. Dan kudeungoe ceuramah malam baroe pih lagèe nyan, gurèe, deungoe hana lé angén droe. Meunyoe ka kutobat. Ha, ha, man? Keu keuneuk tanyong padum jumlah péng mandum keuneuk bayeue. Padahai kututoe muka pajan. Ka kira-kira aju keudroe keuh. Dek na thon na keureuja meunan. Ai, nam tujoh thon wa. Ka keuli keudroe keuh. Abuya, pat na beulanja, Abuya, kan na kumé péng 4-5 juta, Abuya. Nyoe ikhlaih. Lôn keuneuk bayeue ata droeneuh, Abuya, meutuah, bèk meusangkot singoh di akhirat ngon droeneuh. Oh, jeuet, paih that ilôn pih ka peuduroe na teuka. Ubok kupi talé, kué meurak-rak keurau gala. Mé péng nyoe. Mak jaroe. Ka glah donya akhirat. Nyang meunan tobat, neudeungoe nyoe mayang, tapi nyang ka nyang buet. Nyang keu meunan bèk buet. Nyang keu jih droeneuh nyang lakèe boh limeng gob dua boh sigoe tagong kuah, bèk teukan bak lé apot lagoe. Nyoe meuseu meuah, nyang meuseu nyoe na syarat nyoe meukat nyoe. Meukat kaca. Neurasa. Padum neuk neurasa? Dua neuk, mandua neuk peuleumah. Bang, nyoe beuh. Ruméh, lanjut. Meunyoe saboh reugam putra rasa. Tujoh droe ureueng dong bak geureubak kacang gob, ka jeuet keu awai nyang ka habéh na lé. Trok rumoh khém-khém ureueng inong, awai habéh malam nyoe cut bang. Awai adék meutuah, dum peue habéh malam nyoe. Peue habéh? Kacang habéh, péng hana. Péng-péng habéh. Nyan keuh nyan meuubah huköm dari haleue keu hareuem. Alah meuboh limeng nyan pih. Meukacang nyan dua neuk pih. Bèk sampai gara-gara kacang gob tamong nuraka. Singoh meunyeusal mie meutuah di akhirat. Mandum geupeugah lé Allah, geupeuleumah, "Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah." Nyang gèt akan tangieng singoh di akhirat. "Wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah." Akan tangieng singoh di akhirat, bah, mandum geupeuleumah ban batèe lôn. Singoh meunyeusal taklik. Nyang keujeuet pakon ureuëng brat that geuong-ong lam kubu lakée woe keunoe donya. Nyan kon dongeng mita. Di alam barzakh manusia berteriak minta kembali ke dunia. Hana lé harapan. Pakon tega azeub siksa. Maka ingat keu dosa masa lampau, Teungku. Ureuëng taubat daripada dosa sama dengan tidak ada dosa sama sekali. Ngon Allah, peue-peue nyang tinggai, lakukan perbaikan. Beuneupatéh selagi hayat kandong badan. Nyang keudua, hadis bunoe, "Wa sihhataka qabla saqamik." Bunoe muda, ingat gohlom tuha. Nyang keudua, sehatmu sebelum sakitmu. Manfaatkan. Taseumayang mantong sehat, Teungku, puas that ibadat beuneupatéh lé. Rumoh ka lheueh neutéh tapi. Rukuk sujud mantong gampang, Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah. Hana sakét keuieng, hana sakét tuot, hana sakét urat, Teungku, watée taduek tasyahud akhir, mantong jeuet tapeudong gaki, ujong gaki pih mubasjud tan sakét, mantong puas ibadat. Maka mantong teuga, taseudeukah teuga gata untuk agama Allah, meudoa, seudeukah. Apalagi yang berupa kewajiban. Ha? Bék sampai neuseumayang teungoh mi, neudong lagée rukuk. Allahu Akbar. Ipike lagée, oh, dah rukuk lagée. Su hana paih lé kamoe lolo, tayang ka sakét, meunyo lagée bunoe peunyakét macam-macam tu. Bismillah malai. Geupeuduek buku-buku malaikat na, hana teutuléh keu malaikat. Alam la binar pulang na. Peue watée nyang keuneuk ibadat beuteuga? Watée sehat. Singoh ho kamé sehat gata lam donya, geutanyong di akhirat beuh. Hai, umu nyang lôn bi ho taba, hareuta nyang lôn jok ho taba. Sehat gata pat tapaké. Di suatu masa manusia akan ditanya. Di muka sidang mahkamah Tuhan, ke mana umur, harta yang banyak, ke mana ilmu engkau gunakan? Jangan diharap pembela diri dengan alasan dicari-cari. Mata, telinga, tangan dan kaki, semua akan menjadi saksi. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Bèk sampai teulah. Watèe sehat kon inan duek. Mata mantong sehat bak keudè kupi simalam nyoe. Tudong tumpang nyoe uneuen nyoe wie. Na nyang ukuran kamoe nyoe ka kamoe agam lom. Sigoe beutôi keu jaweueb. Na nyang payah peugoe lé awak meukat. Apa? Na neuwoe. Po padum ka? Po peuet seungoh ba. 4.30 lah. Awak nyoe ka abéh woe. Awak nyoe ka woe. Idéng lewat keudè, na dua woe. Na dua woe lé. Tinggai pa, di gampông geuwoe, geuwoe u gampông meu. Ka salah woe. Mampu rugoe Teungku Idris, rugoe na teupeue. Seumayang su, nyan kon kritik barangkaho goe. Kritik nyang konstruktif, nyang membangun demi keu gét hana salah lam agama. Jak siat woe, hana masalah. Sijeuem ka jeuet. Oh, 2 jeuem hana lé keupeuntengan, ék meujaga. Tapi beuneujamin ék seumayang suboh. Le that ureueng seumayang suboh gara-gara meujaga. Oh, ka jula-jula, ka meuhayeue-hayeue. Halo, buka pintu, buka pintu, bèk trép ka buka pintu, ka buka pintu. Ndang geubeudôh ureueng inong, "Hai, peue ka éh meugreb-meugreb?" Ureueng inong tajok keudeh, keudeh. Peue lom bunoe na teumeu? Peue lom lawét nyoe kuhèk tatuwoe? Kareuna meunoe sakét ukèe-ukèe teuh, kareuna ujeuen that. Teuh hai geusaba lé ureueng inong tanyong, "Bupandai neuwoe tiep malam?" Kuhèk keudè. Peue ka leungkat? Oh, bèk nyan-nyan, tampa tu. Nyan sa neukeulantoe lôn peuingat bèk neukheun keu meunan ipoh. Suboh geubang, meuhana ateueh ureueng meunasah. Nyang meuriksa rasa gampông nyoe kecuali bak meuseujid, meuseujid Abu. Alhamdulillah, di bulan suboh cit lumayan ramé lah. Meuseujid Sigli, Al-Falah. Teumasok komplek lôn tuan, suboh. Teumasok ramé nyan. Meuhana dijak peugah. Bak meuseujid meunan lah ramé, lôn mutu, ramé. U gampông-gampông ho. Maka jih lagèe bunoe apa? Asyhadu an la ilaha illallah. Nyan pernah lôn piôh bak saboh meunasah watèe woe suboh woe dakwah. Asyhadu an la ilaha illallah. Pane ureueng trok. Lé geukheun waladhdallin, lé dong keu imum, ureueng kheun amin likot pih lagèe ureueng meurem krak air. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Likot, amin. Nyan tamong ureueng pungo, untuk teumakot ureueng pungo mantong hana jamaah. Peue biasa. Pajan teulah, pajan teulah. Watèe ka sakét. Ka sakét péng kôb jai, jai that péng. Teumasok gob pinjam péng keu watèe nyan. Ka teuduek bak trai. Ka adé-adé lé ureueng inong nyan. Ipeuduek ateueh kursi roda, itulak bungong di adé seupôt ikot. Mudah-mudahan bèk terasa lah, kan? Nyan, malam nyan, peugah pengumuman lé aneuk muda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada seluruh masyarakat Gampông Pulan. Nyoe bèk disebut nan Gampông Pulan nama. Bina geutanyoe malam nyoe nyang ka na di rumoh, nyang na sehat hana halangan sapeue syedara meutuah teubiet meunasah atau meuseujid. Malam nyoe na tausiah dan zikir nyang akan disampaikan oleh Abu Pulan. Demikian pengumuman, terima kasih banyak. Nyan ureueng ramé that jak rot ukeue rumoh tanyoe nyang ngon moto, ngon honda, ngon tapak, ngon gari, han tengok. Kan dia dak tu. Tengok, tinggai mo sagai. Ha? Kaya ada lé aneuk muda seupôt, aneuk muda hidayah tu kaya woe. Hayya 'alas shalah. Nyang minum hat abang nyang kira orang boleh apa kan? Ka kira na lom hana. Hayya 'alas shalah. Kôm tamah-tamah ureueng rakeu rumoh tanyoe. Itanyoe meutamong teuk seudeh that. Keu bang, seudeh that lôn hana seumayang. Seudeh that keu hana seumayang. Baru tinggai, oh, cuk bang, i luwa geutuwoe kukut, ka tuwoe ikut. Teubiet layat kuet. Tamong, tamong, tamong. Nyan keuh tuah. Mudah-mudahan bèk meuteumé rasa lah, kan? Ya Allah, meunyoe na syedara kamoe sidroe dua nyang ka lagèe nyan neubri keuseumpatan ibadah taubat, ya Allah, beupuléh meuyakin. Ya hana keunong bèk, ya Allah. Nyan seudeh that, teumasok ilôn ya peugah nyan. Seudeh that beulôn tanyong, ya kon. Na seudeh droeneuh watèe han jeuet neukheun lé Allah upat. Na seudeh that. Seudeh teungku meunyo han jeuet keu. Allah. Pulau nyan. Maka watèe jeuet neukheun Allah, neukheun. Watèe mantong lidah beutôi baca Quran, mantong ketika Quran tu masih ada, baca-bacalah. Karena singoh ni na masa na lé Quran nyan. Pajan? Akan trok saboh masa, lhèe uroe meutrok-trok teungku nyan seupôt geulap gulita, beungoh lagèe malam. Beungoh lagèe malam. Ka poh 7 beungoh, seupôt-seupôt mantong. Poh 8 mantong seupôt, poh 10 mantong seupôt. Poh 11, peulom ka malam, tapi jeuem tangieng. Poh 12 uroe timang, teutap lagèe teungoh malam. Ureueng-ureueng muphom watèe nyan, ié mata ro teungku hana payah. Sira geuduek ro ié mata. Nyan ureueng muphom. Ka geumeukelik-kelik. Teuingat keu Allah. Nyan laén that cuaca watèe nyan. Singoh meugantoe siuroe teuk lagèe sot lom, makén meutamah brat ureueng mo teungku. Ya. Ureueng chik bak meutuah ayah berbahagia, watèe nyan ureueng itamong laju keudéh rumoh nyang teungoh, maaf, nyang teungoh binéh ka inan geutik walaupun mantong bayi. Akan terjadi masa nyan. Nyang sedang bekerja, geutiek pekerjaan inan. Nyang teungoh peugöt mi keu gob, mi angoh na pakon lé. Nyang teungoh kok ôk gob, rago-rago bak ulèe gob nyan. Trok masa nyan meunteue. Mamandum mita teumpat ibadat, nyang meuseujid, nyang meunasah, nyang trok rumoh, tamong rumoh. Keupeue? Geujak cok Quran geujak baca. Rupanya Quran meutuwah lagèe na buka hanya tinggal kertas. Isi Al-Quran sudah tidak ada lagi. Nyan ka trok masa nyan. Lhèe uroe meuturot-turot lagèe nyan, maka beungoh keupeuet teungku, mata uroe teubiet barat. Nyan hana lé geutôm tobat. Maka tataubat yoh gohlom maté. Yoh gohlom cit-cit tuboh ngon donya, yoh mantong nyawöng di dalam jasad. Yakin tataubat, ingat keu maté. Yoh mantong tuboh gata sehat walafiat, pujoe hadarat beungoh ngon seunya, kayém meuratéb taseubut nama Allah. Wahé meutuwah, yoh mantong seuhat tuboh gata. Nyang ka geubri masa lé Allah, lakukanlah. Tapi bang ka teuka Malik Maut. Ureueng inong hana seutia, Teungku. Ureueng agam, Teungku, istri, saban. Ngeujak bèe awai beungèh, neupreh dan peugah. Ureueng inong hana seutia, ureueng agam hana seutia, aneuk hana seutia, ngon hana seutia. Soe cit seutia? Amal. Amai nyang seutia. Amai nyang seutia. Nyang ék bantu droeneuh amai syedara meutuwah. Yatba'ul mayit salasatun. Nyang seutôt manyét lhèe macam sagai, umi, keudéh u jara. Nyang intat droeneuh, nyang intat lôn lhèe macam sagai seutôt. Ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Keluarga, harta, amal. Fayarji isnani, geupeugah lé Nabi, dua baset, dua macam. Lé intat keudéh u jara, dua macam nyang dua baset. Soe-soe dua baset? Yarji ahluhu wa maluhu. Dua baset, keluarga dan harta. Wa yabqa wahidun, nyang kekal tok saboh. Wa yabqa amaluhu, nyang kekal cuman amalnya saja. Na amai peue hana. Nyan nyang seutia. Ka geupeumanoe teuh. Watèe tanyoe ka meuninggai, na suara tadeungoe peugah lam kitab, "Hai, peue gata tinggai donya, peue donya keubah gata? Hai anak Adam, apakah kamu yang mengumpulkan dunia atau dunia mengumpulkan kamu? Hai anak Adam, apakah kamu yang membunuh dunia atau dunia membunuh kamu?" Nyan watèe ka meuninggai. Watèe tanyoe ka geupeuduek teungku geuteungoh geuseumanoe. Hai, dulu bicaramu kencang, paséh, pakon uroe nyoe ka taéb. Ureueng jih gata teuga, hebat, gagah perkasa, pakon gata laéh uroe nyoe. Akan terasa baru menyesal. Datang masanya insaflah diri. Selimut putih pembalut badan, tinggal semua yang dikasihi. Berbaktilah hidup sepanjang zaman, tak ada lagi guna harta kawan karib, sanak saudara jikalah ada, amal di dunia itulah hanya pembela kita. Masa urok tanyoe talakée woe pulang. Watée geusisa lé malaikat, manyét kheun, "Tuhan, neupeue lôn siat donya basa." Karena menderita that lam barzakh. Menderita that. Neupike uleue ka na keunan, ulat ka na keunan, meudui prét-prét. Di papeuen pih diantok-antok, di supét tanyoe, di bumoe pih meunan, peue lom neujakeueng kha that ateueh donya tapeubuet maksiet, cit kheun lé bumoe, "Cukôp trép ka kupreh kah. Kah nyang brat that ulok-ulok dia kan. Ka grok-grok ateueh rueng lôn kan. Ka peubuet nyang kon-kon kan." Oke. Tuhan neupeue lôn siat donya siat mantong. Watée nyan manyét iteumé deungoe kalimat putra geukheun lé malaikat. Ai, peue hana ka deungoe lam donya? Geupeugah lé gurée-gurée bak mimbar Jumat, bak pengajian, bak majlis taklim, bak balée-balée beuet, dan lewat ceramah-ceramah. "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Senantiasa menderita. Mi, alam barzakh. Kon neutak geutanyoe ya. Utsman bin Affan meulintée Nabi, dua boh aneuëk Nabi geumeukawen lé Utsman bin Affan, karena memang geuh that ka geubi pulang balée lé Nabi. Lheueh wafeuet saboh, saboh treuk. Kiban? Kiban? Put, carông deh. Ilôn teuseurah droen. Jak beugöt, woe bék krôp. Asai hana lé, beuet jaroe lagée peutinju. Maté menyerahlah, nyang meunan. Bukannya, penting beumangat, ya, Bu? Ha, mangat. Meunyoe ék deungon siat treuk, siat treuk lah, kan? Ilôn hana yue treun di panitia, hana yue treun. Bak yue diundang yue pidato. Kami ayah berbahagia. Watée Utsman bin Affan lewat bak kuburan umum, geuklik sabe. Padahai droe nyan mi teumasok salah sidroe sahabat daripada 10 droe nyang tamong syeuruga tanpa hisab. Arti tanpa hisab hana peuriksa droe-droe mi, lôh langsong lam syeuruga, nyan Utsman bin Affan. Meulintée Nabi, sahabat Nabi, meulintée Nabi. Dua boh geukawin, pakriban jeuet, dua boh nyoe? Karena wafeuet saboh, geupulang balée saboh treuk. Nyang jeuet pulang balée karena jameun kon gu, meunyoe jinoe meusti teujadi meunan, meusti na pulang, cok ju, bék dawa-dawa. Hana pulang lakée. Meusti na adék nyang saboh treuk, Nabi keudeh saboh treuk, peue kana bak awai. Utsman pih geujok lé Nabi. Ladôm hana payah talakée, cit geupeugah aju lé yah tuan teuh. Peugah sigoe bak si abang lôn keunan, lôn pih seudeh beulanjut gata tahu karena ureueng inong ka meuninggai aneuk lôn. Mana saboh teuh aneuk miet tajeuet bék wéh lé jinoe, nyang meunyoe geuakai teuh hana peue talakée. Geupeugah bak tuha peuet lé yah tuan teuh. Kah peugah lé ayah tuan, han bi wéh lé lah, inan laju lah, raseuki lah kah. Meunyoe meulintée hana adab, itôh eunteuk keu tanyoe. Teuka keubah rukok malam tujoh bak, eunteuk beungoh tinggai dua bak sabe. Nyang saboh nyang geuleueh teujuk, lagée tapriek-priek nyan. Geunteuk ikeue tanyoe itôh. Sigoe tanyoe teubiet, lagée pruet, peuet goe tamah jih. Pokok jih beumeunang jih lah, peuet sa. Nyang meulintée nyoe pakai. Nabi seudeh watée meuninggai aneuk nyang saboh, ka wafeuet saboh. Saboh teuk geupulang balée lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Utsman bin Affan. Pakon? Apakah karena beliau kaya? Memang kaya Utsman bin Affan. Tapi motivasi Nabi untuk menerima Utsman kedua kali karena kedermawanan beliau, ketaatan beliau, karena perangai akhlak geuh. Kon karena kaya, Nabi hana kaya, lé-lé kaya geuh. Nyoe peureulée sumbangan untuk biaya peperangan, awai Utsman jok, beutôi. Awai Utsman jok. Nyang keujeuet bék neutroh-troh hareuta ngon dua meunyoe na. Keudroe buleue keudeh, hai ka lheueh bagi-bagi keu ureueng. Keudroe puwoe keudeh, bék keubah mandum inoe. Peulom aneuk teuh saboh macam. Meunyoe aneuk hana jeulaih nyoe meu'ah beuh, bék beungèh-beungèh neuh. Nyang ka lheueh tawakaf cok pulang teuh maté nyoe. Meunyoe lagot jirat yah pulo. Nyang keujeuet ileumèe peunteng keu aneuk meutuah, boh até. Tapi bak dong droe di akhirat, neuwakaf tanoh-tanoh keu dayah nyang teungoh ipeubebas. Neujak bak gurèe u balèe, teungku neuceupeutiyong siat, intan toh beugöt balèe saboh. Keupeue, Ibu? Keuneuk wakaf keu mak lôn, keu yah lôn. Aneuk muda sidroe beurani kheun, teungku, neupeutiyong siat, saboh teumpat. Keuneuk peugöt balèe saboh beulagak that. Untuk eunteuk lheueh pulang kunci keudroe dan wakaf. Alhamdulillah, aneuk muda. Meunoe teungku. Ilôn atra ata kubah lé yah. Kupeutimang-peutimang ka geutamah lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe kukirém keudroe bacut. Nyan aneuk nyang göt. Maladôm bèk tapeugah geubi keu yah. Keudroe hai beutôi. Awoe dudoe hai meunyoe. Hai batuk hai bloe ubat. Ié ujeuen ipreh meulanyuman. Teuh batuk gat rumoh kama-kama imé. Batuk. Keu lé ureueng inong, "Neubloe ubat lah." Ha, hana peue. Yah, lôn jameun puléng ié ujeuen. Nyang kriet meunan nyang hamé kalon lé Allah Taala. Jadi Utsman bin Affan keubeutulan sangat dermawan, Ibu. Na pernah ureueng sigoe teungku masyarakat nyang ka habéh grah dum ié tan. Keupeue makanan na teuma ié hana. Tapajoh sabe ié tan kon ueh teuh. Geubloe mon bak Yahudi saboh. Ya, mon cit ata Yahudi saboh, mon rayeuk nyan. Geubloe saboh mon ya bak Yahudi nyan. Yahudi nyan pih cukôp brôk akai deungoe. Siblah ipeubloe mon. Kiban ipeubloe mon siblah? Ka jeuet nyoe mon saboh Utsman beuh, kupeubloe siblah. Meukiban cara peubloe siblah na? Hai meunoe peubloe siblah, uroe nyoe droe pakai ié, singoh kèe pakai. Nyang mana peubloe siblah? Jeuet cit, nyang penting rakyat bèk grah. Man pat tamita sahabat lagèe sahabat Nabi lagèe nyan berbahagia. Begitu dekat beliau dengan Allah dan tamong syeuruga hana hisab, 10 droe teumasok Utsman bin Affan. Nyang keuneuk peugah adalah, watèe lewat arah kuburan umum, geuklik ma geuh. Geutanyong lé sahabat, "Ya Amiril Mukminin, pakon droeneuh asai lewat arah kuburan sabe neuklik?" Geujaweueb lé Utsman bin Affan, "Meunoe meutuah, meunyoe tanyoe lam syeuruga ramé-ramé, lam nuraka pun ramé-ramé, di alam barzakh kita sendiri." Sidroe dalam kubu meutuah. Man Utsman bin Affan, ya ureueng taat, mampu lom dayah. Ha? Seupôt pih that kubu pih arat. Leumah teumpat dalam nuraka. Yoh nyan teupike dalam até droe. Dan jeuet lom tawoe keudeh u donya. Hana mungken lé wahé adoe, ajai ka sampoe han jeuet lé tagisa sai bak tanoh. Pasti muwoe bak tanoh, Allah peuteungoh blang padang mahsyar, blang padang mahsyar. Leupah tatutong, han pat meulindong, bak kayèe hana. Meunyoe na amai neuba di gampông, nyan kheueh keupayong, wahé syedara. Hadirin yang berbahagia, bak saboh watèe meunoe, Siti Khadijah meurumoh ngon aneuk ngon Fatimah Az-Zahra. Fatimah, na lôn bunda, neuk kajak siat bak ayah keuh. Peubuet bunda. Kapeugah siat bak ayah neuk. Kalakèe seuruban ayah keu lôn neuk. Keupeue bunda? Keu kafan lôn. Mangkok seuruban ayah lôn yö that keu alam barzakh neuk. Siti Khadijah yö keu kuburan neuk. Soe Siti Khadijah meutuah? Ureueng nyang phôn meuiman dalam kalangan ureueng dewasa wanita. Ureueng phôn meuiman. Yö keu alam barzakh. Yö that lôn keu kubu neuk, kalakèe seuruban ayah keu lôn. Geujak hadirin berbahagia, Fatimah geujak peugah, putra geujaweueb lé Nabi, "Khadijah, peue nyang tapeugét lé gata lam donya Allah geuteupeue. Allah akan baik kepadamu. Pakon meutuah 'oh watèe tawoe bak Allah hanya seuruban lôn talakèe? Le that sumbangan gata keu agama Allah." Na siat nyang berbahagia, Jibril geutreun, geumè kafan lé Jibril untuk limong droe ureueng. "Muhammad, na lôn Jibril, Allah geutitip kafan bak ulôn tuan untuk limong droe ureueng." "Keu soe Jibril?" "Untuk gata Muhammad, untuk peurumoh gata Khadijah binti Khuwailid, Khadijah Al-Kubra. Untuk Fatimah Az-Zahra, ka lhèe. Untuk Hasan, ka peuet. Untuk Ali bin Abi Thalib." "Pakon hana untuk Husein cucoe Nabi?" "Karena Husein dipoh lé gob." Inti jih keuneuk peugah meunoe, yö keu kubu. Soe Khadijah, meutuah nyang berbahagia? Ureueng nyang rela maté dalam Islam. Sehingga bak saboh watée umi nyang berbahagia, geumo Khadijah hana pre-pre, sabe-sabe rhot ie mata. Sabe-sabe rhot ie mata, Nabi ka peunasaran, pakon di meutuwah imo. Sampai geutanyong lé Nabi, "Khadijah, pakon tuwah, pakon neuklik?" "Hana, Muhammad." "Hai peue hana, si teungoh taklik?" "Peugah bak lôn." Meutamah-tamah laju rhot ie mata, meugram-gram rhot ie mata. Maka geutanyong lé Nabi, "Hai Khadijah, peue kareuna meunyeusal neumeukawen ngon lôn nyoe?" Nyang meunan Nabi geutanyong. "Peue kareuna meunyeusal neuh? Kareuna droeneuh ureuëng mulia, watée neumeukawen ngon lôn ka jipeuhina lé kawöm droeneuh. Droeneuh ureuëng hebat, dikucilkan keumudian watée neumeukawen ngon lôn. Droeneuh ureuëng kaya, Khadijah. Uroe nyoe ka gasien droeneuh gara-gara neumeukawen ngon lôn. Apa itu yang menyebab saudari menangis? Peue nyan meutuwah tamong gara-gara nyan?" Hana geujaweueb-jaweueb Khadijah, meutamah-tamah aju ie mata. "Hai Khadijah meutuwah, memang dulunya kamu itu kaya raya. Tapi uroe nyan watée geukheun lé Nabi nan pakon mi?" Kiban ka geuda Khadijah, bajée tok tinggai saboh, meutampai 83 pat mi meutampai. Hana bajée ureuëng tanyong meutampai trok dum nan. 83 pat meutampai, le tampai ngon bajée. Ureuëng jih kon teungku ureuëng gampông geubi bu, meunyoe basa geutanyoe, geubi makanan lah. Ureuëng-ureuëng deuk tamong u rumoh, ureuëng-ureuëng deuk mé aneuëk, mé peurumoh, jak meutuwah. Pajoh peue nyang na mudah. Itulah Khadijah. Itu dimulai jauh sebelum beliau menikah dengan Nabi Muhammad. Ka gét akai geuh. Ureuëng nyoe ka habéh mandum. Tiba-tiba Khadijah geujaweueb, "Muhammad, droeneuh suami lôn. Mubacut hana kata peunyesalan lam até nyoe hana, Muhammad meutuwah." "Ma pakon cit neumo Khadijah? Pakon lôn mo?" "Teuingat keu droe meutuwah. Uroe nyoe watée neujak dakwah, neujak mé Islam, iteunak lé ureuëng teuduek peugah bak lôn, na pat peugah. Watée neujak bi thée bak ureuëng bék seumah patong beurhala, bék meujudi, bék jieb arak, bék poh gob, ilét treun-treun itiyeub, bahkan irông ngon ék unta, na lôn teumpat curhat. Jiôh that lôn pike meutuwah, oh lôn hana lé pakri. Nyang keujeuet lôn mo kon peue laén, lôn hana meunyeusal. Kaya, ata Allah. Oh, masalah lôn dikucilkan lé masyarakat, ndak ada masalah. Nyang peunteng lôn bék geuuse di akhirat lé Allah. Nyoe pikeran peurumoh Nabi nyoe. Nyang peunteng singoh di akhirat lôn bék geuuse lé Po. Na pike na ucit lé. Syarat dua, bék sampai tanyoe terkucil dan terusir di akhirat. Geucuek lé Allah hana pakon paki. Mi rumoh mantong tayue teungku tadong geutahe ka han geupeugah haba mak ngon dèng. Yah han geupeugah haba, mak han geupeugah haba ngon dèng, adoe-adoe han geupeugah haba ngon dèng. Peunyum ban rasa. Peue lom di akhirat. Lam kawan ramé han geupakoe teuh lé Allah. Muhammad, bak adat awai lôn woe bak Allah. Meunyoe lôn singoh ka wafeuet, ka maté lôn, basa geutanyoe. Kon ka geutanom lôn tuah, ka geutanom lôn. Droeneuh mantong udeb, dakwah mantong wajéb, kareuna mantong ureuëng nyang peureulée tabi iéleumé agama. Bak watée nyan, hai Muhammad meutuwah, han jeuet neujak. Na ureuëng saboh gampông, saboh pulo, nyang tinggai bak teungoh-teungoh nyan, dikelilingi oleh laut atau sungai, han jeuet neujak, kareuna hana rakét, kareuna hana tutoe, kareuna hana peurahô. Sedangkan dakwah wajéb supaya selamat hamba Allah. Di seberang sana, suamiku yang tercinta, maka lôn peugah bak droeneuh, watée saat nyan, neukueh manyét lôn. Neukueh manyét lôn, neucok tuleueng, neusambong-sambong, neuék ateueh tuleueng nyan, keu tutoe, neujak keudeh bak masyarakat nyang gadôh turi agama, neupeuturi agama, selamatkan mereka. Nyan teungku meutuwah jawaban Khadijah. Nyan keuh jeuet Nabi meutuwah, óh watée ka geuwoe Khadijah bak Allah, hana pri-pri rhot ie mata, óh teuingat keu Khadijah. Peurumoh Nabi nyang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Ya Allah, neubri keuseumpatan keu kamoe singoh di akhirat beumeurumpok tamong lam syeuruga, beumeurumpok ngon keuluwarga Nabi. Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, tasesali lé geutanyoe dosa-dosa nyang ka likot untuk kemudian termotivasi untuk ibadat dan taubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Selagi sehat, ibadahlah. Wa ghinaka qabla faqrik, kayamu sebelum papamu. Mantong na harta, sumbang di jalan Allah. Seulagi droe mantong udeb, gohlom teuntée, baik droe maupun lôn tuan, óh ka maté, item seudeukah lé aneuk, mie item, alhamdulillah, mie han item. Nyoe jadi persoalan. Maka meuseudeukah keudroe beuleu, keu aneuk beuna, keu droe beuna, i donya beuna, keu akhirat beuleu, karena keudeh udeb sabe-sabe. Nyang meunan mi. Kemudian, wa faraghaka qabla syughlika, sempat sebelum sempit. Yoh gohlom sibuk, gunakan yang terbaik. Malam nyoe watée geutanyoe. Singoh gohlom teuntée. Baroe sudah lampau. Bunoe ka lampau. Nyoe keuh nyoe watée geutanyoe. Singoh beungoh mantong udeb watée leuhô. Nyang keuh nyan watée droeneuh asa gohlom teuntée. Maka bék neutunda ibadah, maka geupeugah lé Nabi, "Badiru bil a'mali shalihah." Segera kamu melakukan amal saleh. Hana tunda. Kemudian terakhir, hayataka qabla mautik, udeb yoh gohlom maté. Penyesalan setelah mati sudah tidak ada guna. Terus hadirin berbahagia, tanda celaka manusia yang kedua, wa dzikrul hasanatil madiyah wa la yadri aqubilat am ruddat. Menyebut-nyebut kebaikan masa lampau, padahal dia sendiri tidak tahu apakah amalnya diterima atau ditolak. Ikan ka geusebut-sebut laju dengan ria, mencari popularitas dan sebagainya, gobnyan sendiri amal gobnyan peue teurimong lé Allah, peue tulak hana geuteupeue, tapi terlanjur gobnyan ria, makanya celaka. Yang keulhèe nyang celaka, wan nadharu ila man fauqahu fid dunya. Tangieng gob di bideueng agama, di bideueng donya, ureueng nyang di ateueh geutanyoe. Na gob puwoe kulkas, cukéh lakoe. Na gob bloe TV ubé raya, peuleumah bak lakoe. Ineuk i gob, ineuk i tanyoe. Gob jih contoh-contoh keu donya nyang brat-brat laju, nyang brat adeueb teuh. Wa ila man dunahu fid din. Di bideueng agama geungieng gob nyang reundah di bawah gobnyan. Meunyoe gobnyan hantom geujak beuet, sibuleuen sigoe geujak beuet. Itanyong lé ureueng, tiep-tiep sigoe goe droeneuh sibuleuen sigoe. Lôn sibuleuen sigoe, gob sigoe that. Jadi, kon geucok contoh nyang gèt, nyang reundah bak gobnyan geucok contoh. Na ureueng agam tapeugah, "Droe hantom seumayang sunat, sang lé seumayang. Ilôn sunat lagèe hana." Ya kah, wajéb that. Jadi, tapeugah gobnyan geupeugah keu gob. Nyan pun tanda cilaka geupeugah lé Nabi, hadirin yang berbahagia. Ya Allah, mudah-mudahan kamoe mandum beusadar bahwa udép nyoe adalah merupakan amanah, cobaan, ujian dari Droeneuh. Neubri keuseumpatan kamoe meulalui ujian nyoe deungon baik sekali, beulewat ujian kamoe, óh maté muwoe bak Droeneuh seulamat iman. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا حامدين، حمدا ناعمين، حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر ولك الملك كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم استجب دعانا فاشف مرضانا وارحم أمواتنا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الأحوال. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا ولأستاذنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولأهل بيتنا ولمن حضرنا ولمن غاب عنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض ومغاربها برحمتك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك يا الله عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة ورحمة الله. بسم الله. Demikian dakwah geutanyoe malam nyoe nyang dapat lôn tuan sampaikan. Mudah-mudahan berkenan, beuna faedah, beuna manfaat keu geutanyoe mandum. Adapun salah silap, karu cupa gasan lôn tuan, kepada Allah lôn lakée ampôn, kepada pendengar bandum lôn lakée maaf, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh ya, buat kamu yang belum subscribe, buruan pencet tombol subscribe di bawah, biar kamu nggak ketinggalan video terbaru.